Ɣɛn Dhiëëu Akuany Agöric, Dhiën ë Dääu, Pɛɛr Acɔr, agut Gööl, agut kë ye diöör nhiaar, cäŋ cï ler. Aye nyan nhiaar cä päl, adhiɛl piny ye ruɔn cä päl, thɔn ma kɔc acï dör nhiër yööc thɔn kaai, thɔn wan math acï de kɔŋ pac wir. Wo kaai thun ke wun waŋ kaar, wun dït akuɔc wɔ cie muɔny, wɔ ye thiëëk wɛŋ dhiac kaai, ku wɛŋ jɔt ŋɔr cin acie döŋ, wɔ man kï yen nyaköŋ nɔm. Rin nɔm wël cïn ë wëŋ, la thii wur bï la muɔny. Nyan nhiaar cä päl, adhiɛl piny ye ruɔn cä päl, thɔn ma kɔc acï dör nhiër yööc thɔn kaai, thɔn wan math acï de kɔn pac wir. Wo kaai thun ke wun waŋ kaar, wun dït akuɔc wɔ cie muɔny, wɔ ye thiëëk wɛŋ dhiac kaai, ku wɛŋ jɔt ŋɔr cin acie döŋ, wɔ man kï yen nyaköŋ nɔm. Rin nɔm wël cïn ë wëŋ, la thii wur. Ayo nyan nhiaar cä päl, adhiɛl piny ye ruɔn cä päl, thɔn ma kɔc acï dör nhiër yööc thɔn kaai, thɔn wan math acï de kɔn pac wir. Wo kaai thun ke wun waŋ kaar, wun dït akuɔc wɔ cie muɔny, wɔ ye thiëëk wɛŋ dhiac kaai, ku wɛŋ jɔt ŋɔr cin acie döŋ, wɔ man kï yen nyaköŋ nɔm. Rin nɔm wël cïn ë wëŋ, la thii wur bï la muɔc wëŋ. Wo ka cï thiëëk nyïïr ke pan Biöör wun dït, wer ku thiëëk nyïïr ka jaŋ kuur aya. Wo ka cï thiëëk nyïïr Pawuɔi, nyïïr ke Pawuɔi ëbɛ̈n ëbɛ̈n. Nyan bɛ̈ny ŋa ye thiaak ku bï paanden ye cieŋ. Wɔ ye thun ke wun waŋ kaar, wun dït akuɔc wɔ cie muɔny, wɔ ye thiëëk wɛŋ dhiac kaai, ku wɛŋ jɔt ŋɔr cin acie döŋ, wɔ man kï yen nyaköŋ nɔm. Rin nɔm wël cïn ë wëŋ, la thii wur bï la muɔc wëŋ. Aye wëŋ ka mai ëbɛ̈n. Wëŋ ë wɔ la koi, mɛny ma jöŋ thii, wun dït ma kɔ̈u wët. Wëŋ acï tik jäl baai, panda ka nɔŋ miɛt. Wɔ ye thun ke wun waŋ kaar, wun dït akuɔc wɔ cie muɔny, wɔ ye thiëëk wɛŋ dhiac kaai, ku wɛŋ jɔt ŋɔr cin acie döŋ, wɔ man kï yen nyaköŋ nɔm. Rin nɔm wël cïn ë wëŋ, la thii wur bï la muɔc wëŋ. Löŋ ke mïr ajuëc, ku yen ke run mai, löŋ ke cieŋ ajuëc, ku yen ke run tït, ku yen piny riëëu nɔm ë raan ëbɛ̈n, ago raan cï ruääi ke yic ayök nhiaar. Wo le wëŋ, raan nya bï wëŋ, ku wëŋ ë cak riëëu aya. Nyan cï dhil bï ya tiŋda, akɔɔr ba mɛnhdu wɛ̈ɛ̈t, bï ya nyan ke bï thiaak wun abɛ̈n bol mia. Bï ya man ke löŋ ke mïr ajuëc, ku yen ke run mai, löŋ ke cieŋ ajuëc, ku yen ke run tït, ku yen piny riëëu nɔm ë raan ëbɛ̈n, ago raan cï ruääi ke yic ayök nhiaar. Wo le wëŋ, raan nya bï wëŋ, ku wëŋ ë cak riëëu aya. Nyan cï dhil bï ya tiŋda, akɔɔr ba mɛnhdu wɛ̈ɛ̈t, bï ya nyan ke bï thiaak wun abɛ̈n bol mia, bï ya man atëm guɔ lëu. Aye nyan nhiaar cä päl, adhiɛl piny ye ruɔn cä päl, thɔn ma kɔc acï dör nhiër yööc thɔn kaai, thɔn wan math acï de kɔŋ pac wir. Wo kaai thun ke wun waŋ kaar, wun dït akuɔc wɔ cie muɔny, wɔ ye thiëëk wɛŋ dhiac kaai, ku wɛŋ jɔt ŋɔr cin acie döŋ, wɔ man kï yen nyaköŋ nɔm. wël cïn ë wël, la thii wur bï la mɔ̈ɔ̈r. Nyanhiaar cä päl, adhiɛl piny në ye ruɔ̈ɔ̈n cä päl. Thɔn Makɔc an cï dör nhiëër yööc thɔn kai. Thɔn wan maath acï de kɔn pɔ̈c wïïr. Wo kai thun ke wun waŋ kaar, wun dït akuɔ̈c wo cie mɔ̈ɔ̈ny, wo ye thiëëk wɛ̈ŋ biɛc kai, ku wɛ̈ŋ jɔl mɔ̈r cin acie döŋ. Wo man cï yen nyaköŋ nɔm. Wun dït nɔm wël cïn ë wël, la thii wur. Ayo, Nyanhiaar cä päl. Adhiɛl piny në ye ruɔ̈ɔ̈n cä päl. Thɔn Makɔc an cï dör nhiëër yööc thɔn kai. Thɔn wan maath acï de kɔn pɔ̈c wïïr. Wo kai thun ke wun waŋ kaar, wun dït akuɔ̈c wo cie mɔ̈ɔ̈ny, wo ye thiëëk wɛ̈ŋ biɛc kai, ku wɛ̈ŋ jɔl mɔ̈r cin acie döŋ. Wo man cï yen nyaköŋ nɔm. Wun dït nɔm wël cïn ë wël, la thii wur bï la mɔ̈ɔ̈c wɛ̈ŋ. Wo ka cï thiëëk nyïïr ke pan Biöör wun dït. Ber ku thiëëk nyïïr ka jaŋ kuur aya. Wo ka cï thiëëk nyïïr Pawuɔi, nyïïr ke Pawuɔi ëbɛ̈n ëbɛ̈n. Nyan bɛ̈ny ka ye thiaak ku bï paande nhiëër ciɛɛŋ. Wo ye thun ke wun waŋ kaar, wun dït akuɔ̈c wo cie mɔ̈ɔ̈ny, wo ye thiëëk wɛ̈ŋ biɛc kai, ku wɛ̈ŋ jɔl mɔ̈r cin acie döŋ. Wo man cï yen nyaköŋ nɔm. Wun dït nɔm wël cïn ë wël, la thii wur bï la mɔ̈ɔ̈c wɛ̈ŋ. Aye wëŋ ka mai ëbɛ̈n. Wëŋ ë wɔ la koi, ë ma jöŋ thii, wun dït ma kɔ̈k wëët. Wëŋ acï tik jäl baai, panda ka naŋ miɛt. Wo ye thun ke wun waŋ kaar, wun dït akuɔ̈c wo cie mɔ̈ɔ̈ny, wo ye thiëëk wɛ̈ŋ biɛc kai, ku wɛ̈ŋ jɔl. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Arin ke wun ku wä ku jɔŋdït lajik. Pɛ̈l ku röt piny ma dhaman cï lɔ, wɔ bï gɔl. Kɔc diaal ke cath, tiëŋ röt bï we nyuc. Raan ë lɔɔr yökë tɛ̈ɛ̈u këthiin koor bï kɔc nyuc. Ee wek kaar bäk nyuc ku buk gɔl. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Wo bï la diu, buk ke yen bï wët në buk gɔl. Dhamanda cï lɔ, ku ka nyiɛɛi, piny alir baai ëtën. So wo wä cï bï gäu arëët. Wek aa wo tɛ̈ wek kɔc bï jam. So raan tɔ̈ wenïïm ëtën, në cɔl Gäräŋ Atem, Gäräŋ Atem Gäk. Ɛn ke raan bï ajuɛɛr looi ëköölë. Raan dɛ tɔ̈ wok, abï bɛ̈n. Sam. Rin abɛ̈nydït. Ë raan kac thïn kënë në ko MC tɔŋ Gäräŋ. Ani cɔl Atiɔm Manyɔŋ Deŋ Kuec. Ka rin jara. Wo ka bï lon buk looi, buk riɔ̈ɔ̈k, buk tïŋ, ke we bï röt päl piny ëmääth. Ke wo kën gɔl, kam raan dït aba cɔɔl, ku bï kë ye looi ku bï liep thok lɔ̈ŋ, Right Reverend Bishop Joseph Aliu Arok, yen ka bï wo miɔɔc lɔ̈ŋ, ku buk gɔl. Läŋ. Yïn cuk leec Bɛ̈nydït Yecu Kërtho, yïn cuk leec cï Nhialic de raan ëbɛ̈n, yïn cuk leec Wërda, man cï wɔ kony në jɔŋdïtdun nhial në pïïrda ëbɛ̈n, ku ka yok ë looi. Ku dië thaa cï wɔ guëër yïnɔm, ke yïn cɔl ku yïn jɔŋ de yeth, ku du läŋ de Yecu Kërtho, Nhialic Wun, Nhialic yak diäŋdït athɛɛr. Ku ba tɔ̈ wën ë wɔɔk në thaa yïn Nhialic, yïn cɔl ku ë luɔi piɛth, luɔi de athiɛɛi ca yiɛ̈n wɔɔk, yen ka mɛ̈r wɔ nïïm në thaa. Bäär në jɔŋdït lajik, cɔl liemda, wël buk a lueel, athiɛɛidu nhial, mat keek yïn Bɛ̈nydït, ku cɔk ke athiɛɛi de ëkööl. ku yïn buk lec athɛɛr, rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Shukran. Në ëmɛn ke thaa cï bï lɔ arëët, ke raan bï kë yen mɛt wo nïïm bï bɛ̈n juiir, yen ka ba cɔɔl, ë raan töŋ bï paan Manyɔŋ Deŋ Kuek, yen ka bï wo bɛ̈n lɛ̈k ke kut wo nïïm man. So raan cï yen kënë, yen ka kaar bï bɛ̈n man. Man Kuek, yïn ka kɔɔr wutën. Ka rin ke Bɛ̈nydït, an cï ca bä muɔ̈ɔ̈th ëbɛ̈n, ca bäm cï guiir. Wek cakë muɔ̈ɔ̈th rin ke Nhialic, ku bä diöör thii aca muɔ̈ɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït. An cä buun acakë bä muɔ̈ɔ̈th rin ke Yecu, ku jɔ ya diöör päl liu aca muɔ̈ɔ̈th. Diöör muɔny aliu aca muɔ̈ɔ̈th. Ayau dï ku piny. Makeer, rin ke Nhialic. Kë looi wek baai, ku yak mïth, an mïth ke Diŋ ë Duɔ̈ɔ̈t acakë muɔ̈ɔ̈th rin ke Nhialic. Awu ye kɔn ŋɔ̈ɔ̈r bïn dhadu, cie Diŋ ë Duɔ̈ɔ̈t ëtök. Wek cakë muɔ̈ɔ̈th yak bɛ̈n waya, nyaŋ acï ke wuthök. Të cien kër, cien nɛn kɔcke, ku pan lëwic. Wo wuny muk ruai arëët rin ke Nhialic. Kë tɔ̈u, ee kë piɛth ë ŋa looi? Ee tiŋda tim de Manyɔk Amiaŋ, ku ka cɔl Awan, Awan Awaŋ. Paan aliu ade rin kuɔn nyɔl ye wek. Rin ke Bɛ̈nydït. Acɔl Awan, Awan Awaŋ, ee nyan Akuny Jɔɔk. Na la ka du bɛ̈ɛ̈r yiic, ka du bɛ̈ɛ̈r ka piny, nya piny ŋa yeku kɔŋ nyɔɔny ke wo tui, tui, tui. Ku jɔku bɛ̈n a du bɛ̈ɛ̈r Akuny Jɔɔk. Pan ëden, ee wɔ la jäŋ Majök, aman ë nyan Paguɛ̈ɛ̈k rin ke Nhialic. Ku ja ba jam, atim Manyɔŋ Deŋ Kuek, ee mɛnh paan aliu, paan ë Kuek. Ku bï jɔ diɛt lɔ, të kën wo diɛt yäŋ. Abëk acï bɛ̈n thiäŋ de raan nɔm baai, abëk acï bɛ̈n bɛ̈ny bï gun. Pan ëden Manyɔk, ee paan ë yak, piɛmde ye lueth na piny, aka ke ka bï ke tek ëlë. Lɔŋ luɛɛr ë ka baŋ ë manan mathɔn mamer, yïn yak raŋ mararɛ, ndïït ë yaŋda ciɛth ë yïn. Okay. Ya cɔn ë bun, ye ke man Manyɔk, cɔn ë bun atiɔ̈k, paan ë yak, rin ke Nhialic. Ka ya bï jɔ ba lɔ, amam ë Diŋ ë Duɔ̈ɔ̈t, ee Padɔ̈ɔ̈l, Kɔŋɔ̈ɔ̈r, wäthii kiɛɛt ke tïŋ ënë, tuŋ thok. Juandɛn Ajäŋ wä. Bäny Atɔr Yom, Padɔ̈ɔ̈l acie wun ë gɔ̈ɔ̈r abac. Wek gan biäkdɛn ayen wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r ca piŋ arin ma ŋuet. Ye ma wur col wa, cï raan liu ë tuŋ na thok tuŋ tuŋ. Tuŋ anɔŋ ke bada ku paan wïïr wɔ jäŋ dïït awat rin ke Nhialic. Haleluya. Kɛɛrken ka ka cak lueel. Ku kua tui acie na ba bɛ̈n rin ke Nhialic. Yen, atim Manyɔk. Jam, go abë go, run abë kuël. Kë rëër wɔ tënë, ee tiŋ da töŋ në Manyɔk. Atɔ̈ Australia. But abï rɔt jɔ dhuk. Ku dhuk bɛ rɔt dhuk, aya lueel acuk piɔ̈ɔ̈th miɛt wo Palëu. Ee tiŋdan ë ka cie tiŋ awën ë Jɔn moc, ku bï lɛɛr ee tiŋ ë bɔ̈ ku jɔku thiëëk lueel ë rin ke Nhialic. Ku jɔ tɔ̈u, anɔŋ pɛ̈i juëc arëët. Abɔ̈ pɛ̈i 12. Ye ŋa bï yen? Ku cuk baai ëtën. Pɛ̈i ke aya yuɔɔc yuɔp ke yic ka juëc, ajɔ tɔ̈u ëtën. Yen ëmanë, tiŋda ajɔku lɛɛr paanden. Cï wek puɔ̈l. Aya bï ku bei, ya bï luɛɛl cie bï kɔc juɛt ku nyɔ̈ɔ̈th. Ka cie dhɔl ë jaŋ ë jɛ, alëndan ë rɔt dhɔl ë tök, cie mar ke wun däŋ, ku alënda cie, hey, wɔ cï raandë. Hey, aya bï ku bei, cie thɔn ë jɔ piöl, ya nyuc tëdït, ya tëdït cï bäny ke thuuc, ya nyuc tëdït aliap liap, ya diɛt wunda, kuan ë deŋ ke kuek dït tïn. Ëmɛn jɔ wo bɛ̈n, ajɔku thiäl piɔ̈nda, awu juɔ̈ɔ̈rda, bï ŋic tiŋ na tim në Manyɔk acuk dhuɔ̈k Australia. Akuc wo lɔ cän nɔm akuc miäk. Wo ba kɔc cɔk abuk yök yï miäk tui rin ke Nhialic. Ku kënë ke ku duaaldun, ke ku duaaldun ë ŋa tɛ̈ bei, bäk muɔ̈ɔ̈th bäk ŋic, tiŋ wään tɔ̈ paan Manyɔk acï jäl, cï la Australia, ë rin ke Bɛ̈nydït. Ee ka ya bï rɔt jɔ riɔu. Yïn awan, ye ŋa kaar raan riɔu? An, nyan Nyarweŋ. Du kuany wɛ̈ɛ̈r, ɣɔn an nya. Ku ayɔmda ë kadiäŋ, ye ŋa të tɔ̈u lam dït thïn. Ë rin ke Nhialic, ku duk abï jɔ aa cïï. Kë loi rɔt, ë paan aye raan bɛ̈n ke cï cök kiën yï, ku bɛ̈n nyuc cï cök kedhie. A wäär acie cä döŋ cök kiën. An, nyan ë duk, ku yï ŋuɛ̈ɛ̈n, yïn ë pakëër, ku wei tui. Wɔ cït ake wɔ week, ku an, cä cök bɛ̈i thïn apiɛth, ë rin ke Nhialic. Ëmɛn yen, cï tak, ku nhiëër can ë nhiaar, kɔc acie bɛ̈n rɔt yök. Tɛ̈dɛ̈t ba tïm lɔ nhial, ku ca bɛ dɔc yök wën yïn. Ku ɣɛn, yan ka tiŋ de wën kën aa tïŋ acam an cam dhiɔp, aluɔk ayäu yäu anɔm. Ke an, tiŋ de wën kën. Yïn ba lɛ̈k këdï. Na bɛ ya mɔ̈k kï ka ben ë lueel a jam de märken ë röör, ke jam da dëk ë mak kën. Cie ye. Kë ba lɛ̈k yïn, ë tiɛm muɔc raan kë jam. Kë rɔt looi, ë kë ye lueel a, ya muɔc acï lɔ tɛɛm paan tui. Ada ka yɔŋ an, yïn kë muɔc aliu. Yïn kë muɔc liu. Röökun kï man aa ye ke jɔt jam, na de tiɛm muɔcdu yïn la jɔk guëk, ku ka kënë liu yï cin, ku ka kënë liu yï piɔ̈u. Ka raan yïn nɔm nhiëër ë jɔk. Röök kuɔk aa ke ye ke looi wecin ku wepiɔ̈ɔ̈th. Na cak tiŋ rëër tëtui nhial, ke kën muɔc yuk aca gɔ̈ɔ̈r bei rin ke Nhialic. Kë kaar aca lueel ayɔŋ a, ku yɔŋ raan dɛ̈, ku duɔ tëm yɔŋ. Yɔŋ në bɛ̈n ë raan ë ya dhuruk ë piny nɔm. Raan ë rɔt kɔŋ piŋ ë monyde, ku jɔ raan dɛ̈t bɛ̈n dhiɛɛt. Ke yɔŋ kï ke lɔ tuɔl Amerika. Ke ya moc en ë kɔŋ yɔŋ. Ya muath we nyan ë col malä, aya duk piny. Bï moc jɔl adam dam, de man cï dhiëëth ke ka cï turuŋ lueel ë luk. Mïth ye diäär ke piɔ̈ɔ̈th acie ya mïth. Mɛn dït ke ma piɛth, mɛn cï waŋ de wun ë tïŋ yic. Acie ya mɛn ë raan. Aye man mɛn ë lueel ë ka luɔi ke, ku la wun bɛ̈n alë. Abï kɔc nɔ̈k. Bï raan wën looi jɔ meth piŋ man ë wun kënë lic ye kɔc nɔ̈k. Ke meth abë piɔ̈u tɔ̈ piny ë man. Luɔidu apiɛth. Luɔi luɔidu apiɛth. Alë ke yïn, muɔɔr aca piŋ, akën jam ye ŋuany muɔɔr piŋ. Na ye yïn, ca ca dɔɔc juk ku kulɔ abac. Moor aye lueel yïn cï bɔ̈. Kë ye raan aa tik ku kɛ̈n yï, ke yï cï cup rin ke Nhialic. Abï de man moor du nyiɛɛn, luɔi apiɛth. Yen ka ye tikindu, yen ka ye lɛc juak rin ke Nhialic. Mathiɔ̈u ajɔl lɔ lɛi lɛi, moor aye piɔ̈u miɛt. Ë raan ë man jɔ riɔ̈ɔ̈k rin, ajɔl aa londe. Ku mɛɛn nya acie thäny wun, aye thäny man. Na moor piɔlic, ke ka ba jɔl a yäär. Ku na tɔ̈ moor cï man nyiɛɛi an, en ka thiek këcï, të nɔŋ ë, ke ka cï bï yäär aba looi rin ke Bɛ̈nydït. Yen wec man kuec acuk leec arëët, cɔl Akuɔl Deŋ Kuer. Wël cï ke lueel, ku jɔl aa kë cï juëër wok yen mɛ̈r wo nïïm, cï lɔ wo yith ëbën. So, aya tïŋ acïn kë ba lueel thïn. So, yïn cuk leec man kuec, yïn cï thaada ya tek apiɛth. Raan bï bɛ̈n yïn ka ba lim, buk thaar buk tek, cause pinyda cï cuɔl. So, raan bï bɛ̈n man, ee raan dït paan Alëu. Baŋ de diɛɛr, wala röör nɔŋ raan dït paan Alëu tɔ̈u, ke yen ke bɔ̈. Duɔ̈kkë. Acïn kë ba lueel. Ee Nhialic. Ë ka ba bɛ̈i cɔ̈n keek, ke ka thii bï cath, bï lɔ juuric. Ke ka ba ke ŋën lɛ̈k baai, paan cï guëër. Ku wek thaande ɛn mɔ̈m bä lueel, wek cak mɔ̈ɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït. Wek cak mɔ̈ɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït. Bɛ̈nydït. Rin ke Bɛ̈nydït. Wek cak mɔ̈ɔ̈th wedhie. Rin ke Bɛ̈nydït. Acïn kë ye luɛɛl mïth, ke la cï mïth röt lɔc, ke luny, ee Nhialic en ee jɔ tɔ̈u ke cök, ku ka cie raan. Tök aya, kɔc dït, ku cïk raan yök, cïk kɔc dït yök baai, ke kɔc dït ka mïth jɔ wɛɛi. Kë ba lɛ̈k yïn ë Atem Manyɔk ku yïn Awan, we bï röt muɔ̈ɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït. Mäthkë röt, bäk ya lueel yan wä wok acï röt muɔ̈ɔ̈th. Kënë ke tök aya. Mïth thii cï nyuc. Ee piɛth ë ŋa bɔ̈, ku piɛth ka cï wo bɛ jam thïn. Acï jɔl a piɛth ë de kɔc bɔ̈. Ku dɔɔc acie ka be jam. Ku la cï daai thok alieu, ke ŋic raan lɔ cï raan la thiɛɛi yöŋ. Aman we cä thiɛɛi yöŋ ye köön wedhie të rɛ̈ɛ̈r we. Dɔɔc kuɔ, wo cï kuɛɛr pïïr acï ku yöŋ. Wo cï ke cän jam ye köön. Aman ka bï raan tueny ke raan cï piɔ̈u ayum. Ku acïn dɛ buk cɔɔl ke ye Nhialic. Eeŋa bï rëër ke wook, ku Nhialic eeŋa bï cath ke mïth? Man ka cïn kë jɔt röör, ee bï ke röt thiëëc, bï aa luɛɛl rial ayom wan jiën wo lɛ̈k wo tɛ̈n, wo ka cï röt thiëëc. Thiëëc yen ke ya dɔ̈ɔ̈r, dɔ̈ɔ̈r aca thɔ̈l week, luɔikë dɔ̈ɔ̈r apiɛth. Ka cak lɛ̈k wek rin kedhie, rin Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Aca Rebecca Nyankoor Bol. Ee, yen apiɛth arëët. Shukran mama Nyankoor, yïn cuk leec arëët. Wël ca kek lɛ̈k paan Atem, ku jɔl a thön cïn kɔc thɔn kɔc cï bɛ̈n në jamic kedhie. Ee, cïn ë dɔ̈ɔ̈r yen acï thɔn week, wek Atem wën ë tiiŋdu, cakë dɔ̈ɔ̈r jɔ tɔ̈u, ku yen cath ke mat. Raan bï bɛ̈n ëmën ɛn, aa ye ruɛ̈i, kek aba kek cɔɔl. So, raan bï bɛ̈n ë näär, yen ka bï bɛ̈n. Ku raan cï gɔ̈ɔ̈r yen tëna të liu, të liu në thɔn ë diiŋ, yen ka bï bɛ̈n ë baŋ ë näär. Cï bɛ̈n? O, na liu ke wala tueŋ? Aa lui wën ë lim cï yen ɛn. Ë wun me kut agɔɔk ke jam a Awuɔl bɛ̈ny Adɔ̈r Yom, Adɔ̈r acie wun ë kɔn abac. Awɔk anɔŋ jɔ̈ɔ̈dɛn, të jël awut kɔŋ ŋɔɔc adek yic. Adɔ̈r akën gaar yɔɔc jaŋde. Ma wur col wääc raan liu duŋ nai. Duŋ alaŋ yic bareŋ, duŋ alaŋ yic. Rin ke wul ku wä ku jɔŋdït ajik. Kë ya rɔt mɔ̈u piny arëët wɛ̈t ya tɔ̈ wek kɔc kuɔ. Ku ka cï raan rac ke nyin läär. Nyin läär anyiɛɛk acï yiën wɛ̈t thiin dïŋ thɔl ka ke rɛ̈ɛ̈r tënë. Ku ade käŋ Jiëëŋ yen jam wär ku lɔ ka rac ŋa tɔ̈ baai. Ka luel ka cïn kɔc tɔ̈ baai awo diäär. So ŋa ka rɔt mɔ̈u piny rin ke wun ku wä ku jɔŋdït ajik. So aya ŋic na tɔ̈ Diŋ, ke Diŋ alë bï kɔc nyin dai ke wo paan Diŋ duɔ̈ɔ̈r. Akënë atɔ̈ ya. Rin ke Bɛ̈nydït. An bï jam thïn acän yen ke cɔn jam, wala ke cɔl läär acïn kuur. Kë ba lɛc arëët, ee wut Apek, ku ye paan Alëu. Kek abäk lɛɛc rin ke wun ku wä ku jɔŋdït ajik. So, ye cɔl lɛc, yïn ka ye kɔn tääu në ka kuɔn nïm ke wo Jiëëŋ. Lon piɛth cï ke looi tënë, ee lon piɛth arëët, ŋa ye wo ŋɔr wo bɔ̈ thïn ke wo lär. Alɛc paan Manyɔŋ Deŋ Kuek arëët. Alɛc kek arëët në rin ke wun ku wä ku jɔŋdït ajik. Kë kɛ̈i wo ke wo ya të liu ŋa ca piŋ yï raan. Të liu aye cɔl të liu në Diŋ Duɔ̈ɔ̈t. Ku baba ye cɔl Thɔn Diŋ Duɔ̈ɔ̈t. Ku kë ca bɔ̈ ba bɛ̈n kë abë ja ŋiëc ciɛɛŋ. Na ŋiëc raan cieŋ kenë kɔc, ku cia amɛɛn thiin akäŋ ɛn tɔ̈u në yï cök, ka ye cɔɔl acän bï tɔ̈u nyinde yic në rin ke Bɛ̈nydït. Nyinda ke wo kɔc paan Akɔ̈r Atëm, ku ye kɔc paan Diŋ Duɔ̈ɔ̈t, ku cie yïn wok woi piɔ̈th ayum. Kë bän jam thïn, aa cuɛɛr piɛth cï looi. So, tiŋ thiin cï bɛ̈n, run wään acï bɛ̈n bɛ̈n, an akën bɛ̈n. Lakin acïkï bɛ̈n them wään ke paan Manyɔk, ku yekë paan Alëu acän bï wo cɔɔl. So, an bï jam cän because yïn ala ye wën wëën alë, ke wok jɔ bia ye yï wën yïn. Cïn kë juëc ba lueel arëët, yïn tiŋ Atëm. Kë ba lueel ë lɛi, ke cɔl nyan raan dhiëth, dhiëth, dhiëth thïn. Ë man aɣɛɛu ɛn bï a man Manyɔk amiaŋ ke Nhialic abï tɔ̈u kenë kɔc ke. Kë ba lɛ̈k yïn, ee kë ye cɔl cieŋ. Yïn ka ke rɛ̈ɛ̈r wä tiŋ col Mariik, ku ka yeku ŋɔ̈ɔ̈th thaadäŋ, atiɔp abï daŋ raan ye yï wä lɔ̈m ëtën. Ku tiŋ a këdäŋ aŋic ku bat, ee tiŋ akën wɛɛr tïŋ, tiŋ Alëu. So mïth ka wuac kën lë ba thɔ̈n wɛɛr, ee ciɛɛŋ piɛth cï man rïïu wek. Ku cï man aa cuɛɛr piɛth cäk bɛ̈ny nhial, akëc kɔc cɔɔl ëbɛ̈n, ka cï wɔ bɛ̈n ke wɔ ruɛ̈i, yen ee kë lë ba juɛ̈ɛ̈r week. Ku kë juɛ̈ɛ̈r week, wek wut abëë, rin ke wun ku wä ku jɔŋ, ɛn abï gääu. Cän wo wec jam arëët wɔ Padɔ̈ɔ̈r. Ka dhiën ye lueel Padɔ̈ɔ̈r ka kɔ̈ŋ nïm col jam. Rin ke Bɛ̈nydït. Ɛn abï jam arëët acän ke an jam an apiɔ̈u yum arëët wek kɔc kuɔ. Ke cɔl mïth ku cï tik adhiëëth. Ka cie ajuɛɛr tik cï ma wun cï mama ye lueel, muk thuɔ̈n ë adït röör cin. Manyɔk Deŋ Kuek, wɔ mit piööt dɛ rëët wɔ paan Akɔ̈l Atëm. Manyɔk amiaŋ, thaa cï lɔ 97, ɣɔn ë kɔc cal, ke Manyɔk Deŋ Kuek aa ye lɔ luɛɛr paan ë cɔl Ayööt. Ë 97 ë wɔ kakë liic nyin. So, ɣɔn acï wɔ gɛl wa cï ke bɛ̈n abɛ̈i, na ɣɔn acï wɔ bɛ̈i yiën weŋ tök ke wɔ mïth ke thɔl. So, Manyɔk Deŋ Kuek, ayeku ŋic aa thiɛɛr dɛn ɣɔn cï looi ë 97. Alë bï Nhialic, alë bï kuanda bï ŋot ke com. Ku abï kuanda bï ŋot ke ye weŋ kuäth thïn cï ma ɣɔn. Na cï a tɔ̈u ke liu Manyɔk, ku tɔ̈ mïthke, ku tɔ̈ kuande, ka thiɛɛi abuk ya lam të cïn wɔ cɔɔl ë këde yic. Ke wɔ Manyɔk Deŋ Kuek, aye wɔ piɔ̈ɔ̈th nhial ke wɔ Padɔ̈ɔ̈r. Ku ye wut Kaŋöör, ku ye ku paan Deŋ Duɔ̈ɔ̈r, bï a nyan thɔn cï man jam an ka të liu. Acïn dït bän ɣet arëët, aa thiɛɛi në ka ye jɔku. Acän buku yiën Atëm, ku buku yiën paan Manyɔk ëbën, agut cï aa lën tɔ̈ Amerika yic. Abï mar lɔ̈ŋ yic, acän bä thiɛɛi buk rɔm ë yen. Wɛn amï kɔc tënë rin ke wun wä ku jɔŋdït ajik. Paan Alëu, ë thoŋ ë Jiëëŋ wä kɔc kuɔ. Na de raan ŋic wɛ̈n dhiɛl cɔl Thun Akɔ̈n, Thun Akɔ̈n aŋu cie puu paan Jiëëŋ, ku cia com, ku ca riäŋdït tïŋ, ku ca akɔ̈l lɔ ruɔ̈n ka cie thou akɔ̈n. Alë ka thɔ̈ŋ paan Alëu cieŋden, na ke cɔɔl riääk ku cɔɔl bɛ̈n riäŋ cï ŋö, ke cieŋden aa lueel tɔ̈u cieŋ paan Alëu ya. Thou paan Alëu, Nhialic kenë week. Ɛn abï kɔ̈ɔ̈c në rin ke wun ku wä ku jɔŋdït ajik. Shukran. Ku jɔ mal ɛn të liu acuk leec arëët, man cï jam nyin ë näär. Aye kawaja aye luel ladies first. So man am dhuk lɔŋ röör ke naar raan töŋ naar abï bɛ̈n wɛ̈thii. Cak lec wek kɔc ëbɛ̈n ëbɛ̈n, kɔc ë guiir ë ruɔndan yic. Kë tueŋ ba kɔn lueel, këde prayers kuc ja jiëm anyway, because wan amec tɔ̈ en thïn amec arëët. So, kë ba lueel yïn Awal, am lɔ nɔŋ yïn direct. Kë cɔl ciɛɛŋ, ë töŋ käpiɛth. Raan ë cieŋ ë kɔc, acie raan kɔc miɔɔc, acie raan yen kë ba cam. Ë raan pääc ku thiic raan ye cï ruɔ̈n adï, raan dï tɔ̈u adï, ca pääc adï. Ë kënë akɔɔr ba lɔ looi miɛt cï lɔ. Bï paan ë wac, wo cak lec apɛi. Ade wɛ̈r ca deet yic ënë. Ai lueel ë, raan kueth ë wëëth, acïn raan kueth. Lakin raan kueth ë ciɛɛŋ, ku kueth ë kɔc, raan kënë raan cï kuɛth. Të kɔɔr yïn ba kuɛth ë juric. Të nɛŋ yïn kɔc, ka cïn kë yɔŋ yïn ë piny nɔm. Lakin tɔ̈u yïn tök, ku yïn kuɛth ë wëëth, ke wëëth acie yï kum kɔ̈u. Ade kë cie wëëth kɔɔr. Awan, am dɔn nɔŋ yïn. Kë tueŋ ba lueel mama. Kë cɔk ë kaam amoc kënë tik, kɔp yïn paandu cieŋ, ee riëëu. Të riëëu yïn monydu, acïn kööl bï wek kɛ̈ɛ̈k. Riëëu yen kë tueŋ. Another thing, kɔc aa bɛ̈n ke päl kɔc de America. Aŋic ë kënë. Ee kënë acan bï jam arëët. Kë ba lueel yïn wën ë wac. Baai kan. Tiŋdu kan. Acïn kë dït ba lueel. Wek Jiëŋ cï guiëër ëbɛ̈n, wek cuk ke leec ëbɛ̈n cï we bɛ̈n. Raan de raan ë cɔl Atem, raan piɛth arëët. Të cï we deet wek kɔc Nyeri, ka de raan lëu bï lueel Atem Manyɔk ee raan piɛth. Ciɛɛŋden ë cieŋ ë kɔc. Ku kënë ayan piɔ̈u miɛt arëët ë guëër cï we guëër. Ku abï kɔc ë kɔ̈u kööl jiël tiŋde, ɔ kööl lɛ̈ŋ ë tiŋde, ë töŋ ke piɛth. Another thing ba tany ënde, yïn raan wën ka Liz, aca ŋic gɔ̈r. Aca ŋic gɔ̈r because at least when it end. Ku ka wën cï ŋoot ke lueel. Acïn kë dït a tïŋ aba wa wek kuanda, ë miɛt piɔ̈u, ku ja ciɛɛŋ. An ë cɔl Diŋ Thɔn Diŋ Duɔt, an mony Padɔl, Padɔl, Padɔl. Apiɛth arëët, wo cï uncle acuk leec, Diŋ. Ke bï rɔt looi, bï jam ëmën, we liɛm keek acan bäk minute bäk ke ya tëën, aca ɛn a tïŋ ŋac rɔt jɔ̈ɔ̈r, ke bä ke ku cuɔt yic, but acie yïn ya cou, kënë ke ke tɔ̈u. So, na nɔŋ kë cï uncle bɔ̈ nhom, ke kɔc cï cath kënë yen, kɔc ke bɔ̈ tëmec, acuk ke recognize. Wël bäk röt jɔ̈ɔ̈r, ku bäk wɔ muɔ̈ɔ̈th nɔŋ en kɔc ë ke cath kënë uncle. Thank you. Wɔ bï lɔ tueŋ, të bï bɛ̈n man ɛn ë tënë payam, Lith, yen ka bï bɛ̈n. Lith wäär ayuku maar ke Adhiɔ̈ɔ̈k wɔ be ku jɔl a Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Ke manë, acï döŋ kënë Adhiɔ̈ɔ̈k ku jɔl a bei, ke rin ke Lith, wɔ dhiac ke wɔ cieŋ. Nyin aca yen Adhiɔ̈ɔ̈k, anɔŋ raan Adhiɔ̈ɔ̈k tɔ̈u, ke yen abï bɛ̈n nyin ë Lith payam. Cï raan cï gɔ̈r, nɔŋ raan Adhiɔ̈ɔ̈k tɔ̈u, ke yen ka kɔɔrku. Në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Wek cak muɔ̈ɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Wek cak muɔ̈ɔ̈th rin ke Nhialic. Ke bäth, wek cak muɔ̈ɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Kë tueŋ ba lueel awën, an bï rin cä kaŋ lueel. An cɔl Deŋ Dal Atem. Dal Atem akën, yen ë tiil aŋic kën, ë ke rin cä. Kë tɔ̈u, wek cak muɔ̈ɔ̈th wek paan ë Deŋ de Kuek ëbɛ̈n. Ku këdiɛ̈n wɛ̈tdï töŋdï acä kuɔɔrdï lueel, ku ba dhiɛɛn ëmɛn aya. Wo mit piɔ̈ɔ̈th. Të tɔ̈u wɔ thïn ëmën, ka cï them daai ɣɔn wɛ̈ɛ̈r nyɔɔl. Atɔ̈u atë liu, atë liu amam ka kënë, acï cɔɔr ëmën, ku ka kën cɔɔr yepiɔ̈u, ë të thɛɛrdɛn ë kööl aŋiɛc en. Ku ale bä ŋic, wäär aa lëk ɛn, ku ale ke këpiɛth, aca jɔ gup nɔm ke ye këpiɛth ë kënë. Kë loi rɔt, yïn awan yïn cuku leec, yïn monydu diëëi. Go ke ɛn bï kɔc tënë, ke wël ke cieŋ aa ke lueel, wo tɔ̈u piny rɛɛcda ë Junub, ku ke piny rɛɛcda, ku ka cuku tïŋ kërac, ee piny tïŋ yen kërac. Ee yen kë bän kɔc ëmën, kek aa rin kuɔ ka ke wël ë payam, ku ɣɛn amit piɔ̈u arëët. Cath ɣön bïn cath, yïn raan wën ye lueel ë Deŋ aɣɛɛu, aɣɛɛu duɔ̈p bï jɔ ciëën, ku nyɔk amiäkda, thɔn dïït bäk, ee yen abuk kɔn tïŋ ë wenyin. Kë yen kɔc jam, paan ë duɔ̈t akɔ̈l, acakë muɔ̈ɔ̈th. Mïth thiikë, aa mïth aake jiënë ke kor, ku ka ŋiɛc keek ëbën. Ku ɣɛn ye raan töŋden, aruai ɣok kek nyan wën jam ëtënë cɔl Atëliu, ee nyan ë Bol Kääc, ë Bol ë Dal Atem Aken, ee kë wën jam ëtënë. Aɣok ruai ɣok paan ë duɔ̈t akɔ̈l, ku Atëliu amam, ajɔ yï riɛl arëët ke wäär kɔc kedhie ë tändï, aca kɔn muk, ku ka ca kɔn caath wään thiɛɛk ë Bol Kääc. Ku ɣɛn ë lɔ paande, ke ya ye wënde, ɣɛn cie lɔ ke ya ye mony Adhiɔŋ Dɛŋ. Ɣɛn abï kɔc ëtɛ̈n rin ke wun ku wä ku jɔŋdït ajëk. Shukran, yïn cuk lec arëët uncle, wël piɛth cakë lueel. Yïn Atem en ka ca piŋ alueel ye muɔi ë run yen rɔt dɔc ruɔ̈k. So du rɔt gɔl ruɔ̈k miäk, na ca tïŋ käŋ cï riɛl, cï thiëc wën wuur. So diöör en ka ye rɔt dɔc ruɔ̈k ɣɔn cï käŋ tuɔ̈i, cï töny ë rin nɔm ku meth ku jɔ ke juëc kɔ̈k. But piny ë run ë muɔi ŋa cï döŋ ke. Shukran, cuk leec në wël piɛth ca kek lueel. Raan ba cɔɔl man ë Malɛn, luel Jiëëŋ Malɛn rou de thou. So Malɛn abuk yen raan ë cɔl Biöör Deŋ Biöör, yen ka bï bɛ̈n ëmën ë nyin Malɛn yic. Kɔc dïïr ke Nhialic, kɔc dïïr ke Karatina. Ya, kɔc ëbɛ̈n ëbɛ̈n, we ca kek muɔ̈ɔ̈th rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Kë tueŋ ba lueel, ai rin ke ke ba ke lueel. So, rin ke en cɔl Biöör Deŋ Biöör, an mony Kɔŋɔ̈ɔ̈r pan Biöör. So, kë loi kut ɛn, ai prayers ke cï wo man nïm tɛ̈n. Lɔ̈ŋ le, bï wo lɔ̈ŋ awan ben lɔ panden Australia, ku lɔ̈ŋ bï wo lɔ̈ŋ kɔc bï döŋ Africa yadɛ̈n. So, ɛn, ruandï Watem, ruandï Watem ɛn, ɛn cɔl Biöör de, ɛn cɔl Biöör Apɔ Jɔŋ Diŋ Duɔ̈ɔ̈r, ku Atem ɛn cɔl Atem, Atëlin, Atëlin Diŋ Duɔ̈ɔ̈r adɛ̈n. Atem wo ruai riɛm. Ku wo cï ruai yuɔm, yuɔm de yuɔm paan alëu, ku yuɔm de yuɔm apiölic. Lakin, alɔŋ kääŋden ë lueel Malɛn rou thɔ, lueel Jiëëŋ rou thɔ kot kot arëët. So, paan Malɛn, ayan ke mom, arɛ̈ɛ̈r wun keek, min ɣɔn. So, da ca jäl panda ke Malɛn en aguric. Malɛn en Nakuru, Malɛn en Karatina, kir Nairobi, Malɛn aya cam arëët. So, kë ban jam thïn, awan ë yen ba lɛ̈k yen, ba cath apiɛth, ku yïn bï cop rin ke Nhialic. Ku Atem, wën Malɛn wo rɛ̈ɛ̈r arëët, ku wo cï cie ŋɛk ë wën kënë, wo cï lup man wën ë yen. Kë lëu ba lɛ̈k ë kï. Da ca döŋ miäk ku ca ɣɔn lɔ tïtï, yïn ŋiɛc piɔ̈u. Yïn cï bɛ ala luiit ë wec kɔ̈u, bä ŋuat lɔ ŋuɛth. Yïn bï ya tɔ̈u wec apiɛth, ee yen bä wan aca mit piɔ̈u, ku pa, bï baai ëbën bï piath. So, awan aŋiɛc ë raan piɛth, ee jam, lakin acie man ku yï thoŋ Jiëëŋ cï we dɔc piŋ ë jam, lakin, acie ber gɛɛr wɛ̈r. Ee rëër duk, an cï rëër ɣɔn ee raan ee wau raan thiɔ̈k en ee, ku raan thiɔ̈k en yïn ee yen yï riɔ̈k. So, awan alëu ba lɛ̈k en, mɔ̈u thïn ë pïïrduɔ̈n tï, man Malɛn. So, ku paan Deŋ Kuek ëbën, ku Abek ëbën, aba muk. Ku yïn dhiëth kɔc ëbën. So, Këtï, an cï bï bɛ̈ɛ̈r arëët, lakin ëkööl suppose bï kɔc thiäi, ke ye cɔl thiäi ë jam, ë miɛt piɔ̈u. So, thank you, Nyanwɛɛr. Yïn ca leec arëët. So, ba bɛ̈n baŋ Rwanda wun Malɛn. Malɛn aya tïŋ ke mamadi, të tɔ̈u ëndë. So, an rɛ̈ɛ̈r wun yen ku ajuɛɛrde apiɛth, alɔ tueŋ apiɛth. Agut cï paan alëu, aya lueel ke ɣɔn tïŋ ke Malɛn, aca thiɛɛi yök. Ku mamadi adɛ̈ rɔt looi luɔi Kɔŋɔ̈ɔ̈r aca. So, këtï, an piɔ̈u miɛt, ruai ëbɛ̈n, anhiar ruai, an pïïr ruai, lakin mäth adɛ̈ rɔt an tɔ̈u thïn. So, ɛn an cï bï ke tëmec, am kɔc tɛ̈n, kɔc kɔ̈k aba ke bɛ pär, rin ke Bɛ̈nydït. Shukran, shukran arëët Biöör. Yïn cuku leec, wël piɛth cak lueel, ke ka wël ke Malɛn ëbɛ̈n kakë. So, atem aya ŋic guɔ̈p bun, cï bï ya cath ë cɛnda. Na ca thɔn ëmë ke cï piŋ apiɛth. Raan bï bɛ̈n man, an bï bɛ̈n lɔ payam atic, Juɔ̈r Nyuak, aya man nɔm raan tök. Anɔŋ raan nyuɛɛk cï bɛ̈n, ke raan tök akɔɔrku nyuɛɛk. Juɔ̈r Nyuak, Juɔ̈r Nyuak raan töŋdun. Në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Shabab, aca muɔ̈ɔ̈th ëbën, ku ɛn cï kɔc dït aca ke muɔ̈ɔ̈th ëbën, ku jɔ Right Reverend Bishop, yïn ca muɔ̈ɔ̈th ku yïn ca recognize. Kamaan cï bɛ̈n, ke ke ba dɔ̈ɔ̈n, we ca ke welcome, we ca kek lor. Wo ruai ba dɔ̈ɔ̈n, nyan Kuir Akuɔc ë cɔl Agäu, wo ka cie thiaak, ë wën ë dït ke ɛn en ka cie thiaak, gän Kuir Akuɔc. Aye ŋa yan wek recognize because we bɛ thuɔu nɔŋ ɛn. Ba wɛ̈t ba ca cekec, ke rin kï tueŋ, ɛn ke raan cɔl Alak Laŋ Col Gäräŋ. Ku Ku rin ke dua, awu yare, jada kac. Good, jada kac. Athiɛɛn Nhialic piny. Rin kiak akënë, ɛn ka Laŋ Col Maguar tënë raan ku cɛɛn. An bï jam nɔŋ nyan käi man bï root, ku jɔ ya raan bï döŋ cï man atem. Kë tueŋ ba lɛ̈k yïn kë ya wan, yïn cï bɛ̈n paan piɛth, ku yïn cï bɛ̈n paan cieŋ. Paan cieŋ, ana cï man moc ku cï en yök piny, ke paan ka cieŋ. Malec kë cï rɔt looi cï Manyɔk Amiaŋ cï jäl. Ku la tɔ̈u të liu ke ka ya mot ke luɛɛl ku luɛɛl abaai cieŋ. Yïn cï man moc aca yök, man moc rinic arëët. Atë liu acak cie daai ya ku kë ye lueel ye thok arinic. Aka thöŋ ke kër raan daai. Akënë ee kë tɔ̈u. Yani lueel yïn cï bɛ̈n paan piɛth. Raan cɔl Atem, okay, cï wo cieŋ arëët. Ke ya laak because an cï bɛ̈n 2016 baai tënë. Atem acï wo rëër side community ku wo cï rëër side kanitha. Ku ka cak ŋoot ke yök të yen ciɛth en thïn. Atë liu kë yan piath, atë liu kë yan lueŋ ku ba lɛ̈k yïn ayadäŋ. An cï bɛ̈n 2016 baai tënë ku ɛn cï të liu yök ë cieŋ, anaŋ ke cɔl data. Ke paan atë liu guëër ye guëër, because wok we kɔc, ke we kɔc cï ke dhiëëth. Paan ë guëër cïn ke ye lueel wek raan rɛ̈ɛ̈r ke kɔckë. Guëër ë paandu guëër ë ye lɛŋ piɔ̈ndu ke ye ŋic. Paan atë liu population ye rëër thïn, acïn paan ye rëër në karatina tënë. Thiɛɛi Nhialic piny. Ayan atë liu aya tïŋ, yïn cïn naŋ man moc, thiëk kec. Jändu ba lɔ piny tï. Acïn këdït lë bï lueel, because paan tï ya tɔ̈u yïn thïn wën thɛɛr. Aka cie jadid nɔŋ yïn. Ku të cieŋ yen tï kɔc ariir tï, aa kɔc ke piɛth jän, ba raan cï riir tï cï kɔc riir. Të tɔ̈u en thïn, anɔŋ ba ŋot ke looi control ë tän cï të tɔ̈u en thïn. Ku yï ŋic kë ye luui yïn thïn. Acïn të dït bä la thïn ke wek kɔc kuɔ. Nyin Nyuak cï represent, ku yï ya yɔ̈ɔ̈k ya wan wala safe journey. Nhialic ke week, shukran. Thank you so much, my brother Lak. Kïn cï këdäŋ ca cuɔt ë jɔt arëët. Ayen ë jam kɔɔr ku kan ëkën. Mɛn ke wɔ la tueŋ apiɛth. Raan bï bɛ̈n ëmɛndɛn, ë pathuɔ̈uda, anɔŋ raan pathuɔ̈uda cï bɛ̈n, ke ɛn kɔɔr raan tök. Pathuɔ̈uda ëbën, ë pathuɔ̈u Col Marik, ë pathuɔ̈u Alëu, ë pathuɔ̈u Atem, aɣet cï pathuɔ̈u Atiɔ̈p ë adë ku nɔŋ tëtɛ̈ɛ̈n en ë cök kuany, ë ka cuk ke recognize. Ɛn ë mony Dhiɔm Atem, yen ka buku cɔɔl, Ajaŋ Biöör Ajaŋ, ë nasip nɔŋ. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Ɛn cɔl Deŋ, Deŋ Ajaŋ Biöör, Deŋ Ajaŋ Guriɔm. Ke kɔn Madɛŋ ke cï bɛ bɛ̈n. Yeah, acie ɛn mony Dhiɔm Atem. But kënë ke dapë, ë ciɛɛŋ lueel yen, kënë cɔk aca jɔt rot, ë ruɛi Awan, Wan Awaŋ, Waŋ Alaak. Kööl ɣɔn bï yen, ë wok ke cie diëëc me thaar. Ku kööl ben jäl, lë bï wo nhiaar, bï wo tɔ thïn. Ka kën wɛ̈tdï thöl, wo cï bɛ̈n go wɛ̈t Kɔŋɔr, kun de kɔc kɔ̈k tɔ̈ tën, ca ŋic ŋic. But raan tueŋ ka wun cï rɔt lueel, Diŋ, Diŋ Thɔn Diŋ, raan tuŋ Padɔl, ke mony Kɔŋɔr, Biöör Deŋ. Ka wun cï rɔt lueel. Raan bï wo, ba cɔk mäth week, ku ba wɛ̈tdiɛ̈ ba jɔ bï lueel. Ajaŋ Biöör Ajaŋ Duk, yen ka ba cɔɔl, ba wek bï muɔ̈ɔ̈th, ku ba wɛ̈tdiɛ̈ jɔ lueel. Right Reverend, ku jɔl a kɔc guëër, ya ke muɔ̈ɔ̈th rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït akudualdun. Ke ka rin ke wun cï Deŋ ke lueel. Ɛn ë cɔl Ajaŋ, Ajaŋ Biöör Ajaŋ Duk. Deŋ ë wën Walɛn, wën Ajaŋ Guriɔm. Bɛ̈n cï wo bɛ̈n, aye ruɛi buku bɛ̈n lueel, Nhialic abï cath ke yï. Taban wään cieŋ paan ë Jiëëŋ, Nhialic ka cï liu, nɛŋ kɔc ke ŋic ke Nhialic. Nhialic ka ŋic apiöl, ku Nhialic ka ŋic abek. Na lueel apiöl ku lueel abek, ke kënë ke cï Nhialic dhiɛŋ piŋ. Ë tɔ̈u remic ë cie jɔk ë Nhialic. Yen ka bïïku, arëk acuk dak të cïn ye lueel adhiɔmdu ke bï jäl. Yen ka bï wɔ wɔ Deŋ. Na lë ke jiëm raan ŋic käŋ, ë kɔc mum. Raan kuc käŋ, yen a lueel yen ake jiëm, yïn wɛ̈tdu nyɔɔny de thiɔ̈k arëët. Arë mɔ̈ɔ̈k arac, arë yïn cïn piɔ̈u. Ku raan ŋic käŋ ba lueel ëdï, ayen wël rɛɛc määr, acie tɔ̈u. Kë yan wɛ̈t lueel, malec ba ë bär, cän aca yeni. Ee kë cïn abɛ cɔl, ku ɣɛn acï wath jam. Kënë aba päl wo yïn MC, wo cï a kɔc kerou. Yen ba wɛ̈t tök lueel tënɔŋ raan cɔl Atem. Atem acï wo nɛŋ dhaman, ku cï röt ŋic wën yen. And one thing that is outstanding about raan cɔl Atem, ee kë cɔl nɛm. Atem ë kɔc neem arëët, aya lueel ŋic paan tɔ̈ nyiëër yic bɛ̈n ëtën, ye we dhiɛŋ neem. Acï neem bï lɔ ë cök ke neem yïn ë telephone. Atiam en kɔc. Kënë aya ne tïŋ ë raan ruai, abï ruan abï muk. Wään en ɛn jɔ yuöp wic ya neem arëët. Guɔ lël wethii ka cïn ë të bï nɛm wënda yenda lëu. Raan cɔl Maŋac. Ee rial ë thaa 5 ku abï raan bïn jɔ neem, abï raan bïn jɔ neem. Kënë ka ca bɛ̈n yök të bï en thïn, ee ke paanda lëu. Raan nar ke lëu ŋö, cie raan ŋic käŋ. Raan cɔl Awanë, ee raan ŋic käŋ ayadɛ̈r. Dek acïn kë lɛ̈k en. Mama kan ke wën cï leec ëtën. Ee yï ye raan wën lec mama. Ee cɔl Tor Garaŋ Manyiël. Ee ɣɔl. Kɔc dhil ke cɔl ɣɔl atök. Yen ke paanden. Yen kë cɔl raan acï tim. Ëna com maŋadu, paandu mɛn wu com ëtën, ke ka cï la löny Nairobi, ë löny tim thatën. Nyan ke nyan Tor Garaŋ Manyiël, cïn dɛ cïn löny thïn. Raan ë cal, cal piɔ̈u, cal rem, ku cal të yen jiɛɛm thïn. Ë raan dɛr ŋic käŋ ya dɛr cïn ba bɛ lɛ̈k, ken aba bɛ lueel yen yïn bï cath rin ke Nhialic. Na lek wo jɔ bɛ̈n dhul ku röt, ë wën tï ke wën wäl ënë ya dɛr. Biöör Deŋ Mayen, Deŋ de Biöör Dɛ̈dït. Ë raan paan Thiëloi. Wën raan paan de Jiɛŋ Daguë. Ku raan ke raan de Biöör Kuei Gak. Wo cï röt dhuɔ̈n wodhie ke paan Biöör kën. Acie ŋɔ̈ŋ abï cï la cä paan. Aba jɔ dhuɔ̈k Deŋ bï lueel wɛ̈r. Yïn ke panan. Ee yen aa, wɛ̈tdï abï lɔ tɔŋ Atem. Yïn Atem, an cä Jiäŋ acä lik cɔɔl. Ku Jiäŋ aŋic ë wën kuc, ku wën koor. Paanë, paan Awaŋ, yïn ke dïtden, ku akɔɔr ba ŋiëc muk. Na deŋ kë kuc röt looi bï, ka bï kuɛ̈ni, ku an cï thök tɛ̈ɛ̈n rin ke Bɛ̈nydït. Shukran arëët. An cï wɛ̈t thiëëc aca kek leec, Deŋ Duŋka, jɔl a Jäŋ, shukran arëët. Jam piɛth cak looi. Wël thiek yic arëët, I believe acï Atem ke piŋ, kënë Awan, Nhialic kënë week. Ëmɛn thiɔ̈kë, wɔ nɔŋ kamaan cï bɛ̈n wɔ yiic, ke ye kɔc pei, so I want to recognize them. I want to take this opportunity to call upon Madam Ella to introduce our guest, our family friends who are here today. And if she's not here, I'll also call the husband. Welcome. I don't know. Let me use English. Yeah. Praise the Lord. My name is Wahome. I'm saved. I love the Lord Jesus Christ as my personal Savior. Aye lueel rin cän cɔl Wahome, ku we ca ke muɔ̈th rin ke wun ku wä ku jɔŋdït la jik kɛn Nhialic aya gam. I'm married to a lady called Ella, and Ella is a very close friend of Atem's family. Alueel an cï thiëëk nɔŋ tiŋ ë cɔl Ella wën yen ca lueel, can we come up close? Ku yen Ella yen ke raan cieŋ kën ya Atem, paan ya Atem, so raan ë ke mony në Ella ku yen ke raan cieŋ ke. She also happens to be one of the directors of Dimakanina Academy, whereby Atem's relatives actually takes their education. Yen ënë Ella kënë yen ka tɔ̈ ke director thukul, or yen ke bɛ̈nydït thukul yen tɔ̈ Atem thïn, ku Atem anɔŋ kɔc ye ke lɛɛr thukul ë cïtën, ku ya lueel anɔŋ mïth kuɛ̈n thïn ëmɛn ɛn, so cieŋ ë cieŋ dït arëët kënë keek. So Atem is our friend, and we are happy for his marriage, and we pray God that the marriage stays. We are looking forward to their kid, and we bless the Lord for that, and we are wishing his wife a safe journey abroad. Aye lueel ku lueel, cieŋda Atem ë cieŋ piɛth arëët, wɔ mit piɔ̈ɔ̈th në tiŋ, tiŋ cïn thiëëk en Atem, ke woi ku tueŋ aa mïth ka Atem buk kek tïŋ. Bɛ̈n cï wɔ bɛ̈n ë buk tiŋ Atem bɛ̈n ruai ku buk puɔ̈u cök arɔu në jäl. So thank you very much. Ella is coming. She has just gone for a certain errand, but she's also coming back. Thank you and God bless you. Thank you so much. Aye lueel ku lueel yen, tiŋde aa tök kën yen tën man thiɔ̈u, ku yen acï lɔ bï maath ku abï lɔ bɛ̈n. Aye lueel ku lueel muɔ̈th ë ca yen week, ku wɔ tɔ̈ wën week, rin ke wun ku wä, ku jɔŋdït la jik. We also have our neighbor, Mr. Ohome. I want you to rise up and wave the congregation. You can say your name. Okay, thank you, Bwana Mr. MC. My name is Wahome, as he has said, or Baba Joy, as the Atems usually call me. Aye lueel ku lueel rin ca ke cɔl Wahome, cï man cï wek piŋ, ku të ye cɔl ɛn Atem yen raan thiɔ̈k kënë ɛn ku thiɔ̈k wɔ wodhie, ee cɔl Baba Joy, ee wun raan ë cɔl Joy. So the Atem and family, our neighbors and very close friends. I'm with my wife here. She's going to stand and say something. Aye lueel ku lueel wo kɔc cieŋ arëët ya Atem, wo thiɔ̈k arëët. Ɛn tɔ̈u tën wën tiŋdiɛ̈, alë bï rɔt jɔɔr ku bï nɔŋ thiin bï lueel, acan diɔ̈ɔ̈r ë cie wään ë thiɔ̈k kënë keek. Aye gɔn ku acï cït këdan ye ŋɛk cath ëtök. Yes, Mama Joy. So we have been close friends for around 5 years, and we interact a lot with the Atem family. I know Majok and the other small boys, Garang, and their mothers and cousins. So we are close friends and neighbors, good neighbors. Lueel wo thiɔ̈k arëët, wo cï rëër kë cï run ke dhïc ëmën ɛn, ɛn ŋic kɔc ke paan ya Atem, ku cieŋda piɛth. Kɔc thii tɔ̈ baai, yï Garaŋ, yï Majɔk, aŋiɛc kek, ku jɔl a yï mama aŋiɛc kek. So kɔc ka kɔc kïn ke cieŋ. Nhiaar ba tɔ̈ kënë kek ëkööl. So I remember very well when Mrs. Atem came to Kenya. I think it was around December. He came to my place and made a very, very long introduction, and he was very, very happy that now he has gotten a wife, and I wish them all the best. And as she goes back to Australia, I wish her a nice journey and a very nice stay. Aye lueel ku lueel yen awan Atem, because ŋa të ye cɔl tik kën. Kë wën yak piŋ cɔl Mrs. Atem kën, ee yen acï cɔl Atem. So duɔ̈k gup bï gäi. Ca Atem ɛn dhiëth ku thiɛɛk këde, ye të ye turuk lueel lɛ ye kën. Aye lueel awan yen thiɛɛk Atem, awan cï bɛ̈n baai, ku buk juk rëër dhaman bä rɛc arëët. Buk wɔ bɛ̈n lɛ̈k tiŋde, ku bï tiŋde rɔt bɛ̈n lɛ̈k wok, ku buk röt nyiëëc yen, goku nhiaar arëët, aca Atem acï bɛ̈n nyuɔ̈th wok ke cieŋ piɛth. Ana jiël ëkööl cït ëköölë, ke wɔ bɔ̈, buku bɛ̈n ŋot ke yïn ku athiɛɛi, bï dhuk ciëën ë pial guɔ̈p. So, Mama Joy, karibu useme kitu. Aiwa, Mama Joy, yen ke tiŋde lueel yïn man Joy, bär bä kë thiin koor bɛ lueel. How are you? Good evening. My name is Mama Joy, like you have been told, and Atem and family have been our neighbors for a long time, and we love them very much. I want to wish them a happy marriage life. May it be full of blessings. May it be full of happiness, and may it be full of satisfaction. I've also come with a good friend of ours, is Reverend Mureithi. Maybe if he can just stand and wave. He's a good family friend of ours. He is my colleague and a spiritual leader. Thank you. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Wek cak muɔ̈th wek kɔc bɛ̈n wedhie. Ɛn acie raan dɛ̈t, ɛn raan dɛ̈t tueŋ tɛ̈n Nakuru. Awään ke acï Nhialic aca bɛ ŋɔ̈ɔ̈r, aca bɛ bɛ̈i rin an bï wan thëër. Kɔc dït käŋ Nhialic aca ke leec thööc ke nïn. Wek kuanda, wek lith, ku yak akueu paan alë. Wek cak muɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït. Yïn Atem wa wan, ë thaa wan bɛ̈n den bï jän ë lɔ tïŋ an, awan bï, abë thiëëc Atem ku lɔ riŋ akën. Go lueel ke tiŋ, go ajuden jɔ thiëëc, go lueel. Ëköölë ku cï Nhialic abɛ ŋɔ̈ɔ̈r aya dɛ̈n. Aba bɛ rɔ̈m piny wek jän nu yïn awan. Ke an, nyan dït paan kuek. An, wai Atem. Wa Atem ë wën kaai. Acan ya ŋa dït yen, eŋa yen alueel ë wac. Can ke wɛ̈t thii kedhie, ë lueel awai wac. Wek kɔc cï guëër ke ruɛi, ku wek paandï kɔŋ ŋɔ̈ɔ̈r, an, ë tiŋ de wundït, an, tɔ̈ pa wɛ̈n. Wek cak leec rin ke Nhialic. Kë cak looi, yen aya, yen ke ya muŋ de ruäi kën. Man wun tääu an piny tën, ku cak bɛ̈n wedhie, ku ja we tïŋ, wek cak leec rin ke Bɛ̈nydït. Yak ruäi mum aya. Yen mama të liu, jɔ wo yök ëkun, wo cï dɔc pɔ̈u Panyaguɔ. Wo jɔ röt thiëëc ëmën, can piny ë cï kɔc wɛɛr piny. Ë kɔc wɛɛr piny arëët, ke yïn raan bï jɔ bï bɛ yök thaadë. An, nɔm bɛ bäth ëlë rin dït abä ke lueel. An cɔl Rebecca Abun cï man Gërëŋ. An nyan paan Alëm. Yan tiŋ dan Makuër Pagoor. Na ke man Majak Dau, Deŋ ë raan ŋic Majak. Ke we wël thii ke kɔŋ ŋa? Ku yak paanda. Paanda, we cak muɔ̈th, we cak leec rin ke Nhialic. We cak leec arëët, acan cäk ya cɔɔl, ŋun acï raan cɔɔl cï bɛ̈n. Ë nyin de yic, ke cï bɛ̈n, ke ya ke piɛth arëët. Ɛn ram kɔc tënë rin ke wun wä ku jɔŋ dït. Shukran arëët abun rɔt dït, yïn cuk muɔ̈th ku yïn cuk leec. Awɔ kën bɛ dɔ yök, welcome to Karatina. Wɔ la tueŋ apiɛth. Abï ŋot ka dhuk ciëën, abï la tueŋ ku dhuk ciëën. So, të tɔ̈u wɔ thïn aa payamat kek aa ŋot, so an cï lɔ roor. Juɔ̈r Ajuɔŋ, yen ka kɔɔr wɔ raan tök Ajuɔŋ ku Pakeer. Nɔŋ raan tök cï bɛ̈n ë side kën. Raan Ajur, raan Pakeer. Aliu kek wɔ la tueŋ. Abï dhuk Duken, nɔŋ raan Duken tɔ̈u. Ba ke kuany cök, raan Duken. We cak leec arëët, we kɔc cï guëër ëköölë, ëkööl piɛth arëët në ŋook. Ɛn cï rɔt jɔt ke raan ë Duk, ku ɛn cie raan ë Duk, ɛn raan baai tënë. Ku nyin ë Duk atɔ̈u tëde. Ɛn raan ë paan Aɣɛɛu. Ɛn raan ë wën paan Aɣɛɛu. Ɛn cie raan peei, ɛn raan dït baai tën. Aɣɛɛu yen adït ë paan Manyɔk. Ku anhiaar arëët, cän ba ke leec arëët. Cän kɔc ke acï luui arëët. Acä luɔi arëët, të tɔ̈u wɔ thïn, wo pan Naak, wo pan Deŋ, ee kë piɛth arëët. Ɛn mit piɔ̈th arëët, paan Manyɔŋ Deŋ Pek. Miɛt ɛn piɔ̈u arëët, cän acä luɔi arëët. Anɔŋ mïth tɔ̈u ciëën tëtui, amïth ke wän math, amïth ke Agany, Agany Gäräŋ, Agany Agulic. Na ye raan kuc ë, ku Agany aŋic kɔc juëc, yeŋa. Ku Agany, ala pan Naak ëbën, ku lok ëbën, aleec paan Manyɔk arëët ke cï ke looi. Mïth thii ke aake bïï ke baai tënë, ke ke kën lɔ thukulic, ku mënë, acï a kɔc piɛth arëët, ku yeŋa loi ë, ee raan cï a tim, ku mama atï lendït, we ya ke leec arëët. Dhaman ë koor arëët, ku ya kɔ̈p ë jam, jam ba ke leec arëët. Ku ë raan jam ku wëët tënë, an adït baai, cän Aɣɛɛu, yen adït paan Manyɔk. We cä ke tɛ̈ athiɛɛi. Athiɛɛi adït baai paan Manyɔŋ Deŋ Pek, acä tɛ̈ we. We cä ke leec arëët, ku yïn Awan, acïn kë bä lueel. Yïn lɛɛc arëët, bɛ̈n ɣɔn cïn bɛ̈n tënë, yïn cä leec arëët, bɛ̈n cï bɛ̈n. Ku dhuk bïn dhuk, yïn cä leec, yïn cä tɛ̈ athiɛɛi, acä lueel an raan dït baai tënë, athiɛɛi abï tɔ̈u nɔŋ yïn arëët, ku we cä ke leec, we kɔc guɔ. Rinke, an cɔl Simon Makuei, Makuei ni Jɔk. An muɔny Nyarweŋ, bɛ̈n Nyarweŋ tei, an muɔny Lok. Bɛ̈n Lok tei, an muɔny Panak. We cä ke leec. Shukran arëët, cuk leec arëët, Nhialic kenë yïn. An kën nɔm bä Kɔŋɔ̈ɔ̈r wundït tiɛŋ abï payamat jɔ thiök, kënë akɔɔr bäk nyic, an kën nɔm määr. An jɔ piny kɔ̈k la kuany ku ka bï ke jɔ guur baden. Bor, anɔŋ raan töŋ Bor töŋ, ë ŋa thaar ku bï jɔ bɛ̈n. Baŋ Bor, amat të Bor kedhie aca ke yïn raan töŋ. Na liu, ke Kɔŋɔ̈ɔ̈r wundït ajɔ bɛ̈n nyin dec. Raan Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Cï raan ë tɔ̈ nyin duaar tɔ̈. Ba ke jɔ marit, ke yen apiɛth. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Uncle Deŋ abï jam nyin Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ku yen atɔ̈u ke baŋ de ruɛɛi kuɔ, Pathuɔ̈u Col Maari ka cuku yen en. So, abäk jɔ Maari ëbën, Deŋ Bol. Kërtho Bɛ̈nydït, an cï bï jam arëët, kë ba lueel kë wau, ka juëc tɔ̈u ke kɔ̈u, aban ke muɔ̈n. Kërtho Bɛ̈nydït, kë cï guiir ëbën tën, ee Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Kɔŋɔ̈ɔ̈r kɔ̈k atɔ̈u tën kadiäk, ka kën jam. So, kënë ee wo Kɔŋɔ̈ɔ̈r, Kërtho Bɛ̈nydït. An cɔl Deŋ Bol Kuc. Kë ban jam me yïn Awan, ba kënë nyan ka jɔ lueel alä kë. Paan Kɔŋɔ̈ɔ̈r ee thiäŋ. Wään bï yïn, ya lueel yï bɔ̈ të ca gam. Kë riääk jal piny nɔm arëët, ee tiŋ tɔ̈u tëde wo, ye mony mam. Ade wɛ̈ɛ̈r cï Biöör Diɛm aye lueel wën, ku wɛ̈ɛ̈r aca piŋ, yen ke wɛ̈ɛ̈r aca piŋ ke wau ëbën. Acï Biöör lueel atim acï bï jäl ɣɔɔc, ye mony cï jäl ɣɔɔc ke meth tɔ̈u nɔ̈k wën. Acïn dhil le tiŋ tök dhiëth. Paan ë Kɔŋɔ̈ɔ̈r aye cɔl Alɛk. Paan ë Biöör ku paan Alɛk aye cɔl paan Ajäŋ, ku Alɛk yen ke dïïtë. Kërtho Bɛ̈nydït, kë ba lɛ̈k yïn, lɛ̈k yïn diäk. Akɔɔr ba la ɣöl la tënïm, thɛɛr ke diäk, ba jɔ jäl, abï lɛ̈k të ye tek. Të ye tek abï lɛ̈k yïn. La wënde, ku ba jɔ jäl, dït të wa tim, raan gäk ba miɛn. Atim anhiaar ku anhiaar yïn. Na lueel wek, ka gɛm atim. Kë cï bɛ̈n ma jiɛɛm kɔc, dɛ̈ cɔl piëc, ŋic kɔc kɛ̈ɛ̈k. Acï paandu piëc, paande rɔt ken piëc. Kɔc aa ye gum, Kërtho Bɛ̈nydït. Kë ba lueel, akɔɔr rɔt gam paan cïn bɛ̈n thïn. Monydu akoor paan, ku yïn dït paandun. Monydu akoor, ku yïn dït paandun. Atiɔp atɔ̈ wënden, ai të wään ciɛŋ baai. Maybe dï ciɛm aŋic wën, awään cï kɔc aa kɔc rɔk, ka cïn en të ye yök. Kɔc ye tik ke muk, tiŋ cï kɔc gam, ke ka ye baai bɛ muk. Na ca paandu gam, ye të wä tëde nïth, yïn bï kɔc kuc ke abäk lëu muk, ku abäk miɔɔc. Na ye të wä tim, ke kɔc kɔ̈k ku rac cï dït bï gam, Kërtho Bɛ̈nydït. Piny acï cuɔl, ku wën na ca lueel, de cï jam dɔc gɔl bï tharou. Awan paan de human right, de ke ye lueel lɔ muɔɔc rɔt wo, ke le lueth. Mala tiam tik yïn yï man, ku wan yɔŋ yï thou kë looi raan. So acïn kë yïn thou kë looi raan, na cï yï piŋ, cï en yï piŋ, ke yï man, ku looi määth, de looi, de cɔl abï thuc, ke ye thuc, ke looi määth. Ɛn acï ɣet arëët. Wën ka wënku, can yïn ke bï baai la dɔm en. Ku paan wun thɛɛr ayuk ke muk, kɔɔr ba ciëëndu tääu thïn. Kë piɛth ee yök, kë piɛth ee yök, ɣɔn can ba kɔc dhiëëth, ee kë ye cam yen kɔc adhiëth keek. Na ye töny ca thiäŋ, yïn dhiëth kɔc, acï kɔc gäi riääk, ë ke tïŋ nɔm. Na lë kɔc miɔɔc, ee gum. Na la jäl ku gam guöp, Yïn bï këpiɛth yök paan. Kɔc ye dhiëëth paan, kɔc pïr, ku kɔc liu, abä ke bɛ̈i. Kënë yen ke wɛ̈tdï. Thök dït nɔŋ yï, ade kɔc ke kuanda ke. Raan tök ke raan bä la jam, ku raan tök ke mony anyaŋ. Aye lueel atiŋ mony wɔ nyin. Ye cɔɔr dɔc mar. Wɛ̈t ë ke wɛ̈tdï. Abɛ̈n, dɔ̈ŋ nyankäi, kënë nyankäi cï we dït. Yïn Ayak, yïn cï bɛ̈n paan cieŋ, paandun aa cieŋ. Mony duɔ̈ɔ̈r yï wɔ, aye wo diɛl tök, cï raan tɔ̈ ënɔŋ ke kuöc, ya piŋ rin ke kuöc guɔ, wär yï wɔ. Ku lɛ̈k cɔl lɔ̈ɔ̈r, ca kuöc määth thïn, yïn cï bɛ dɔc thiëk, ka cɔl cun ë thiëk ye kööl. Ke bä looi, paan cï kɔc dït yök thïn, aye kɔc piɔ̈ɔ̈th miɛt, ee kë jɔ tɔ̈u ë run Ajakui. Diäär thiak ë run aman kɔc dït. Kɔc thiak ke aman kɔc dït. Ku raan dït acie bɛ jam, ee bï piɔ̈u yom miɛt ke lic. Yak kɔc dït jɔ jɔ lic. Na de kë de tɔ de kë tiam ke thiëc dak kënë ke tëë dït. Yï bï lääu. Kë tɔ̈ kɔɔr atɔ̈ cï wuur, jam acie thou. Raan cɔl Gäräŋ na tëm, ee woi ke wo, ku woi kuc yen, woi paan ayic. Ke looi määth acie looi këde ke rëët ku tïŋ. Acï wënke acï ke thɔ̈ŋ. Kënë akɔɔr ba looi. Raan cï thiaak ë raan thiekic, ë thiekic cä wën. Akɔɔr ba kë ye lueel ba ya looi, akë tiam kɔc, diɔ̈ɔ̈r kɔc tiam arëët Ajakui kënë kë rëëtde. Aliir dɔc dɔmic nɔm mɔc, diäär liir ë con dït dɔmic. Cɔl col lääu, ku lɔ tueŋ, ku raan dït ayök. Kë abï thök jam. Wɛ̈t ba lueel, wɛ̈t diäär ëbën, diäär thii acïn diäär dït. Ee wɛ̈t diäär thii cïn diäär dɔc yïn. Wek diäär thii ëbën, wek ka muk mïth, wek ka thɛɛr keek, wek ka wakë, wek ka dhiëth ke bei thukul yic. Kë tɔ̈ raan wär ya wek Nhialic. Të cïn ŋueny, ku la la ŋueny, ka bï ke ku thiɔ̈k thïn. Ee wɛ̈t dï kënë? Le yï ŋueny, wek mïth ka cä kuɛth. Acïn raan kɔc kuɛth ke cïn kë ye lëu, raan kɔc kuɛth raan rin, raan dït, ku jɔ luɔi, ku cïk lui, kë yï ɣöök. Mɛth acïn kë ŋic. Ayuŋ mɛth ke piɔ̈u riääk ke cï bɛ̈i ɣɔn cï cɔk. Ke tɔ̈u acïn kë ye muɔc looi. Mïth aa ya kuɔ rin, ku acï aa rin, acï aa ka kuɔ, të lui keek. Ya wo jɔ ɣööc të wo cï piɛth, ku apiɛth ba wo ya muɔ̈k mïthkuɔ. Kënë ke wɛ̈t dï ke Deŋ. Ee wɛ̈t dï kën. Mïth thii kor ke bɛ̈i man ke bɛ̈i guɛ̈t ke thok. Ku paal, ee mɛnh abëë bï tiiŋ acie laac, ee bɛ lac. Ku tiiŋ cï mɛnh de laac apiɔ̈u jɔ riääk. Lac aa ye ke puɔ̈n, abï lac bɛ puɔ̈n, ku lac amuk, ka ye kuɛɛl, aye kuɛɛn nïn athiɛɛidu, cie kënë meth. So, kë lɛ̈k këdï. Ade raan cï jam wën, kɔc tɔ̈u të la kɔc diäk kek aa mïth. Woi ke maar thaande, wën tënë ku wɛ̈t akën ku nhiaar. Tënë, wo bï ke nyïïr thiaak, woi ka thii, wo ku woi kɔc dït. So, kënë kë rɔt lueel kën, wo cie mɔ̈n wën, an Anyaŋ, acie kony në Palual Bir, ala Anyaŋ. Paan cɔl Panyagor, ë ba lɛ̈ɛ̈t aye ke muthul yen, ë ka jam raan kɔc nyan piɛth ke bɔ̈ wun. Wek kɔc kuany yï thok, ku wël aka, ku yïn awal, Nhialic ke yïn. So kɔɔr ba diäär cï döŋ, ɔ nyïïr kɔ̈k cï döŋ, a kɔɔr ba ke bɛn lëk ke paandï apiɛth. Ku dɛ a kɔɔr thiëk, a kɔɔr thiëk. Yïn cï leec wën weekend ka, yïn ba jɔ tïŋ dhuur cin. Le yï wën du bɛ̈n miäk ba tïŋ. Ajɔ mɛnh dhil miäk ku de pɛ̈i ka thiëëk ke bɛ̈i. Dhiëth ke dhuk ë yen ë wook. Ku cɔl röör ya lɛ̈k wook, wek ke kaŋ. Yïn bï bɛ jɔ leec, ku man yïn kën ku leec. Ee Jiëëŋ lueel acïn daal ë keu, ë kël kaai. Kërtho Bɛ̈nydïtda. Thank you so much. Shukran arëët. Ee yen, thaar acï lɔ, shukran arëët. Deŋ acï jam arëët, ku ka ë kɔc kerou kek luui represent, cï man wën cän e lueel, ku wël kek aa thiek yiic. Duɔ̈kkë bï lööm arëët ke wën cï man kɔc lueel yak Sunday, alueel ka guɛ̈ɛ̈r, alueel ka wäc kën. Na nɔŋ raan töŋ ye tïŋ ke thöŋ ke Sunday, ke ka ye lueel wei mïth cä wedhie. So, malec. Kɔc aa ke tïŋ ke cïn, aa kɔc ke bɔ̈ tëmec, aa ke bɔ̈ Nairobi. So, ayek lueel wei cuk ke tɔ̈ɔ̈ŋ, wɔ dhuk ciëën të bï ke thïn. So, jamda la tueŋ apiɛth, kɔc bï bɛ̈n ëmën ɛn, wɔ dhiac wɔ tɔ̈u kamaan kuɔ ë paan aɣɛɛu ë ŋa bï bɛ̈n. Yen ka bï kamaan kuɔ jɔ bɛ thiöök cök. So, Mama Kuɔl Dït, ee yïn ka cï lueel ba kënë ba bɛ looi Kuɔl Diŋ. Paan Aɣɛɛu. Ka na nɔŋ raan de cï lueel bɛ looi, ku ca bɛ ɣɔ̈k nɔm ɣɔ̈k, ke jït ke jak dɔc tïŋ ëtën. Ɔ, ye riŋ ca wuɔ̈th? Ɔ, Cieŋdït, sorry, Mama Cieŋdït, sorry. Malec. Ë mama da yen ca guɔ la yiën en. Aluel raan jam en ke guël, ku raan nin en ke ŋuat, yï raan cath en ke kɔ̈th, yï diöör that en ke cin nyou. So, jak päl abaŋ. Malec. Jɔŋ yɔm, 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 yɔm. Jɔŋ yɔm, diɛɛr nyin dure, wo ka la wun bɛ̈ɛ̈r cop, ya wur yal piny yuɔ yuɔ. Wo ka la wun ater cop, ya wur yal piny yuɔ. Ye bɛ̈ɛ̈r athɔn, bɛ̈ɛ̈r athɔn man awan an cä kiëm në bɛ̈ɛ̈r bï piŋ an bä wïc kuɔn ë, ya miɔn, an bä wïc nyaai ë, ya miɔn nyin. Rin ke wun wä ku jɔŋ nïn ajïth. Ee yen ë Nhialic yen ka ca dhuɔl lɛi. Ɛn anɔŋ kë cït pɛɛi ku, anɔŋ pɛɛi ke, anɔŋ pɛɛi ku nuth. Ɛn ɣa tɔ̈ piny, an cï nhial wïc. Ku cie yen ke yöt. Ë rin ke Bɛ̈nydït. Kë yan alueel Nhialic yen aca dhuɔl lɛc. Ɛn an cï nɛŋ nïn ke ka cï piny käi. En ka, ɛn an la piɔ̈u yum. Na wën cï Nhialic alony, ken aca rɔt dhiël, ku ke ɣɛn diäär thiikë, man nyan köör acï döŋ kekë mïth. Acïn raan cï döŋ kekë mïth baai. Ë rin ke Bɛ̈nydït. Ku na cï Nhialic alony, ka nɔŋ yic ba bɛ̈n kɔ̈ɔ̈c në ye kööl. Ɛn, an cï paandï acak muɔ̈ɔ̈th, acän ë paruäidï kën. An ë tiɛŋ mɔi Aɣɛɛu. Ë rin ke Bɛ̈nydït. An ë bä rɔt jɔt ë nyin yiic. Ɛn ë ke tiŋ dïït ë wulok. Ë rin ke Bɛ̈nydït. Na lɔ lok bɛ tek yic, ke lok ë nɔm diäk. Lok anɔŋ Panäk, yen Aɣɛɛu. Lok anɔŋ Ariŋkë, yen ë ɣɛn. Ku jɔl a Dhiäŋ Kuei, lok ë nɔm diäk ya, ë rin ke Bɛ̈nydït. Kë yan ë den kiɛɛr wën ë den yan ë lok. Yen ë din tɛ̈ɛ̈n aman nɔm ëbën. Na looi thiëŋ ë nya, ke ka kiit. Ye këde moc ye looi, ke ka kiit, rin ke Bɛ̈nydït. Yen aya në din kiɛɛt. Ɛn ala piɔ̈u yum. Ya yök wo cï wuɔ̈ɔ̈c wo ka wan. Aya jɔ piŋ, ku ɛn an kën la baai ëköölë. Na cɔŋ jɔ röm piny kanitha, ke yöör ë kanitha ë ya, ë ciët Bor alɔ̈ɔ̈r. Ë rin ke Bɛ̈nydït. Ka ca Nhialic leec, na ca rɔt dhiëëth në ye köölë, ke ka ca leec Nhialic. Alë bä jɔ bɛ tïŋ aya, ku lɛc ë ya këde Nhialic, rin ke Bɛ̈nydït. Yïn Awan, kë bä lɛ̈k yïn, ke cɔl paan aɣeer, paan aɣeer man ayeku piŋ ë woyiic, acan ë piny lei, ku ka cï wo kuuk thïn. Acï meth lɔ, ku ka cï raandït acï lɔ. En ka. Ku na ye meth ë la ŋic man adäk yen anɔŋ pinydɛn ë jiël en thïn ɣɔn, ke ke yak piɛth në wopiɔ̈ɔ̈th wo kɔc tɔ̈u tënë. Acan piny tu ye piny lei, ku kë loiku në ye köölë, ee ya bï ŋɛk ŋɛk tɔ̈ɔ̈ŋ, yen ë ke ke loi, can yïn raan Juda cï bɛ̈n tënɔŋ wɔɔk wo kɔc ke Karatina. Ka tïŋ, alë buku wɔ nïïm mat agut, acan buku täŋ. Ka, kënë ye lɛc dït arëët. Kënë yen ka lɛc yïn. Na cɔŋ akuc cï man kuc yïn ɛn, ke rin ke paan aɣɛɛu alë bïn ke ajɔ goŋ ë yacan, yen ë të tɔ̈u aɣɛɛu thïn kakën. Ku yen ke tiŋdït tɔ̈u tënë, ke ye tiŋ ë paan aɣɛɛu. Rin ke Bɛ̈nydït, ë wɛ̈tdiɛ̈n yen ka lɛc yïn. Na ca la bɛ̈n, ke yïn ŋoot kï dhuk cï bɛ̈n, cïn la bɛ̈n, cïn bɛ̈n bï yïn wään. Ba ŋoot kï lɔ piɔ̈u tɔ̈ baai tënë, cï bɛ̈n bï yïn, ku dhuŋ bï dhuk, ke rin ke Bɛ̈nydït. Ë kënë yen ka lɛc yïn, piny acï cuɔl, acïn ka juëc bï ke lueel. Rinkï, an cɔl Dabora Acieŋ Diŋ Yak, an Nyarweŋ, an dhïn cɔl Bïkaar, na lɔ Bïkaar tëë kɛn Dala. En ka, ku paandï ka wën ca lueel, an lok, ë rin ke Bɛ̈nydït. Rin ke mɛn tueŋdï an cɔl Man Akuɔl Ajäŋ, Ajäŋ Diŋ Ajäŋ. Yeah. Shukran. Yïn ca leec arëët, malec, ayï kuec cɔl wën. An cï thät tuun ë nöm riɛɛr. Cï raan ë kueny acin. Ee yen jam apiɛth. Wala tueŋ apiɛth, kɔc ba ke cɔɔl bïk röt juiir, aa kɔc entertainment. Wo cï wïïr ke dɔm, ku kɔc aa yï dony piny, na tɔ̈ kɔc ke Yirol East, ke we juɛɛr ke röt, kënë yen ke jamdun, ku lɔɔrdun, eeŋa bä ke nyuɔɔth të cï raan ë cï en thök jam. Të juiir wën röt, ke ɛm raan tök bä cɔɔl, märkuɔn cï bɛ̈n baŋ Nakuru, Nairobi, jɔl aa ɣɛn kɔ̈k ke we kɔc paan alëu ëbɛ̈n, we cak maar yic nyin tök. Ku nyin acï lueel ba yen mama duɔ̈ɔ̈mdït duɔ̈ɔ̈m abëk. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ayen mïthkï, we cak muɔ̈ɔ̈th rin ke diäŋdït. Wo ye diëk guiir, wo kɔc ŋuɛ̈n anë ke cï mɛnh de raan aa ɣeec tënë ke, ke thiëŋ yeku piɛŋ ɣɔn ë wɛ̈ɛ̈r alɔŋ tui ka liu ke wook. Acie ya cï beth yiën ë yen yïn aa raan dït yïn tɔ̈u nyindu, rin ke diäŋdït. Ayen kɔc ke Nhialic, ŋɛɛr raan dït keek, yïn ca muɔ̈ɔ̈th rin ke Nhialic. We cak muɔ̈ɔ̈th paandït rin ke diäŋdït. Akɔn ë cuɔl, ë kɔc jɔ jam ye thaar ë ka jam cï ka dɛc. Rin ke diäŋdït. Ayen yïn Awan, yïn ca muɔ̈ɔ̈th, yïn ë tiŋ de wundït, yïn ca muɔ̈ɔ̈th rin ke Nhialic. Ayen acïn dïït bï wok ë thïn. Ŋɛk ke mɛnh de dhiëëth, ku ŋic, thaar acä la tai ke mɛnhdu. Ee liu wuɔ̈i. Mɛnhdi yen akïn kɔn wuɔ̈i naan ë dhiëëth an en, rin ke diäŋdït. Ee tök. Mɛnhdi yen, ee mɛnh ë dɔɔc. Ku ke mɛnh ë Kenya cï ma wën cïn e tïŋ tënë. Kɔc ke mɛnh ke ka ë kɔn jam, rin ke Nhialic. Ee yen yïn Awan yïn ba thɔ̈n kënë. Wo cï pɛi wo dɔɔc. Ɣɔn thɛɛr kën a thiëëk wëndu, ke yïn ye piɔ̈u miɛt. Ku ma kën wo tënë kën a thiëëk wëndu, ke ke yï dɔm ë gur aye ku ye wëndu ye bï yɔŋ, wë yïn bï bɛ̈n yɔŋ. Ke kënë, ayok, ayak lueel wäär rac ku wo dɔɔc, ku wo cïï rac. Wo kɔc piɛth arëët. Wën nhiaar ku keek. Yïn dï kënë bï lɛɛr ë, man wun bï wɔ tënë Nhialic, yen buk bɛ̈n nɔŋ dï bï lɔ karac ŋö kɔc bï paan alëu alɛɛr ë piɔ̈ɔ̈th bïk ya la jiɛ̈m wën cie wënkï. Adɛ̈ŋ kë kën ku deet tënë kaamic. Ee kënë ke mɛnh de bäny, ku yïn ë nyan de bäny. Ka raan ɣɔn thɛɛr ruu kek aa ke ya bäny. Ënɔɔnë ciɛŋ lɔ Amerika acïn mony ya bäny. Mɛnhë cɔl, mɛnhë cɔl lɔ ya bäny rian ë thɛɛr, bï wek ke we yiic amat. Ku köölë bï wɔ Nhialic cuɔm. Ee yɛn ë rin ke diɛŋdït. Acïn ë mɛc bï wɔ ɣet thïn, wɛ̈ɛ̈tdï ka bï cie wɛ̈ɛ̈r mɛnhdiɛ̈n awën jam ëtënë ku lueel yïn ba bɛ̈n leec ë number two. Yïn, yïn nyan ë baai maŋö? Ë kɔc tɔ̈ ë akuma yic, aye ŋɛk ë thiɔm në ŋɛk thiaak. Loi këpiɛth, bï nyan wuur, bï bɛ̈n ke ye dhiɔmda thïn, ku ba bɛ̈n ya dhiɔm de wën paandu. Yen ke tiŋ ë kɔc ke ye paandiɛ̈n ë thiëëk, yan, an, ë tiŋ abë paanda lëu, ku aya tiŋ cï paanda. Ee paan piɛth, ku be piath. Rin ke Nhialic, ca nyin a juöŋ rɛɛc tënë wën arɛɛc dek, ana ya cï nyin diëër ŋic kënë ca bɛ lueel. Na wën ŋiɛc ke kë thiek dɔt, ke ye ŋa kɛn a rɔt bɛ jɔt rin ke Nhialic. Yïn, mama duɔ̈ŋ ŋiɛc, ku yan moor, yan man ë monydu, rin ke diɛŋdu. Ku mamadu, cuɔc athiekic. Kë ye man ë nyai thiɛk, ën acï nyandu ŋiɛc cieŋ ke yïn thiekic. Ën acï yïn ŋiɛc thiëëc, ë kɔc ke paan ë nyandu, ke wɛ̈ɛ̈r atɔ̈u. Rin ke diɛŋdït. Aye, ni ca tïŋ na nyan wɛ̈ɛ̈r, ye wɔ ca jam, du wɔ ka ya kɔc ë bɛ̈c tɔ̈ miäk. Cɔt an apun jɔ ɣɔ̈ɔ̈r. Paanë, acï raan cï cuɔ̈n aluel ye ŋa kï rɔt yɔt tɔ̈ ye cɔ̈ɔ̈n guöp. Ëmɛn, kë yan ë cɔl bäny tïŋ guöp, ku yen ke wëu adɔm ëmɛn. Wëu juur ke baai, ku acï ke tueny thok. Abï jɔ ya bäny ëmɛn ë yï. Kë ca dïït tënë, cuɔc athiekic arëët. Cuɔc athiekic arëët bï Nhialic arëët bï ŋiɛc paandhial. Yan, anäk tënë, aluel aca kɔc acun ë keek, an, abï kɔ̈ɔ̈c tënë rin ke wun, ku wä, ku jɔŋdït la jik. Shukran, aca looi man kɔc. Yïn cï jam arëët. Thaada acï lɔ wiir, acï bɛ̈n ë bä gup. Raan bï bɛ̈n ë ke kɔc wën cak lueel. So, raan bï bɛ̈n ëmɛn mama Jɔn, an, kuany Deŋ Biaar, yen ka bɔ̈. Ayo, raan ë ye lueel na Madiŋ. Ka bä bï ben ëbën alɛ̈m yï le yï thët, të tääu ke we piɔ̈ɔ̈th, ba pïïr buɔɔth, acïn dɛ̈t riɛl bɛ̈ɛ̈i, ka lɛ̈m waraga këc riɛl bɛ̈ɛ̈i, ba pïïr piɔ̈ɔ̈th, ku ruɛ̈n, ku ruɛ̈n, kɔc yök thɔn na ku cuɔp, ya bɛ̈n bɛ̈n ŋɔ̈ŋ thɔn ku na nyan cuɛɛr wun jök, adï thɔn de wun kual col, yen thɔn de wun many diu. Ba. Rin ke Bɛ̈nydït. An cï puɔ̈u bɛ miɛt arëët. Can, raan wën ɛn ye run na cï bɛ̈n ɛn bɛ puɔ̈u miɛt arëët. Ɛn raan jam tën ë cɔl Bol, Bol Rɛ̈c. Raan ŋiɛth ɛn tiŋ ye run pan Awec. Kan ë tiŋ dït ye run pan Awec. Yen an cï puɔ̈u bɛ miɛt. Acie liep thok alip ke rou. Acie Nhialic pïïr. Wek cä ke muɔ̈ɔ̈th, wa bun, wek cä ke muɔ̈ɔ̈th kɔc kar Tina. Ku nyankäi lɔ Amerika aca muɔ̈ɔ̈th rin ku wun ku wä ku jɔŋdït ajël. Yen acïn këdït bï lueel, yïn awan. Cän yïn, yïn nyankäi. Lakin ee këdäŋ ka cie tääu tëde. Acï lueel wën Ajuɔŋ, ku Pakëër akɔɔr. Ke ɛn an tɔ̈ tënë guɔ biɛɛr, cän ɛn anaŋ nɔm wundiɛ̈. Wundiɛ̈ ke kë kääc ɛn thïn. Cän ɛn atïŋ bar kadɛn. Cän na lɔɔr, të lek yï miäk, aba lek yï. Paan Manyɔk Deŋ Kuek ee paan ë cieŋ. Aca yïm. Ku man cïn bɛ̈n yïn nyan wäärë, ku dhuöör tëdun bï yïn thïn miäk, ke yïn yïn bï rɔt aror. Ku na ca kuat dhuöör yïn raan, ke kuat ayï ciëëŋ ë cieŋ wën ë cïn ë lɔi. Yen locdun cïn Atem Manyɔk lɔi, mɔ̈ɔ̈th thïn, du kɔn waaric. Yen ke këdiɛ̈ lɛ̈k yïn awan. Cän këdäŋ aye tääu tëde, yïn, yïn cï man rɔɔdu yök, atë liu ka kënë aca yök. Yïn cï nyan paandu aɣeer aca yök. Yïn cï tiŋ wën paandu aca yök. Yïn ë dhuk rɔt nhial, këdu luɔi lɛ̈k ɛn. An cï jam monydiɛ̈ aca lɔc, aɣɛn abï rëër Amerika. Acïn kë bɛ looi ë paan Deŋ Kuek. Ë kënë nyaai yï nɔm mɛnhkëi. Ayɛn ka cïn cak ë lɛ̈k wek, aa wek kɔc Khartoum, an cï kɔc rin ku wun ku wä ku jɔŋdït la jik. Shukran, Mama Kɔlit. Malec, na kër ya we yök, ke raan lɔ ya juɛɛr, ka bï jɔ kuɛn kënë. Ku dhuëëŋ apiɛth aye looi, ke cï wakɔ̈u. Yïn ma dhuëëŋ acïn dhamande. So, we cak bɛ lim, na be kɔc kɔ̈k we cɔɔl wakɔ̈u, ke we luɔi ke dhöŋdun wakɔ̈u, ŋa ye nɔŋ nuur, ku ye ŋa nɔŋ ke juëc kɔ̈u. So, Nhialic kën wek, awɔ bï ja bɛ wor we yök dhamande. Nyïïr ka be, nyïïr paan Alëu, nyïïr Waŋkaar, wek aa kɔɔr ke ba gift duön bɛ gam. Peter Pan again, Jam Dun Kaba, Nine Production, DJ Chol Garawa, Juba Pop, Kor Mota, Manara Tima Dan Juk, thank you very much. Cï thök bäk gift bɛ̈n jɔ gam. Lɔ̈ɔ̈r acï liɛk arëët, acï diëër, acï mat ka tem. Cï raan kï lɔ̈ɔ̈r bɛ diëër. Yï MC ë piɔ̈u rɛɛr. MC ë piɔ̈u rɛɛr, flower girl, acï dït acï lɔ̈ɔ̈r acï käi, go kɔc la nhial ëbën. So bäk nyïïr ke abe. Yïr Waŋkaar bäk jiëë jak tök kɔ̈u lueel. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Ë miɛt ë piɔ̈u ye köölë. Yen ë ka cï wo bɛ̈n. Wo lec Nhialic arëët. Në ke kɔc kääc tënë. Atïm bɛ wën ë malë. Ku ke wën ë wälë. Yen wek kɔckuɔ. Wek kɔc ë guiir tënë wedhie. We ca keek leec wedhie, athiɛɛidun abäk gäm mɛɛn, ku bï ë mɛɛn tɔ yiëëc, bï Nhialic abɔ̈ bei apiɛth. Yen ke këde lɛ̈ŋ, yen ke këde looi lɔ̈ŋ ë yeköölë. Agoku lɔ̈ŋ ë yen, bï Nhialic bï luɔide looi, ku bï cath apiɛth në rin ke Bɛ̈nydït. Tɛ̈n an cï bï jam arëët, kë cuku bɛ̈ɛ̈i ee gift. Yïn cuku yiën ë gift thiindan, ku ka tɔ̈u ke Nhialic, ee Nhialic yen ka yïn, ku yïn athiɛɛi, rɛɛc wala piɛth, ku yïn cuku yiën athiɛɛidan në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Ɣɛn an ë cɔl Col Bon Deŋ, an abëk paan, alëu paan Deŋ Adiɛɛk. Tääu, tääu këdï na, wët këdï na. Deŋ acï bɛ̈n ke tɛ̈n ye thok. Aca guna. Dït aya lueel cï gäu. Adït raan cï ke thiöök të wën jiɛɛm. Cï lɔ dɛ̈t, cï lɔ dɛ̈t. Ee bɛ̈ny de association ka bï bɛ̈n. Bɛ̈ny Majur, yen ka ye bɛ̈n. Ai, anɔŋ lɔɔr tɔ̈u ke we jak bɛ̈ny lɔɔr lɔɔr. Tääu ke lɔɔr, bɛ̈ny abɔ̈. Cuei, nyeu, cï rut thoŋdu kac kac, na cï rot ke na cï rot. Riaŋ awär wär, with producer Mike Nine Pro. Thiëëc Nhialic pïïr, kɔc dït ke Nhialic, Bishop, Mama Kano, visitor, all protocols observed. Thank you all for coming. Ku ja community at large, we cak aloor, you know, kööl ë kööl thiëëk ke jɔ röt, you know, na raan cï rɔt tïŋ, ku nɔŋ wok ku ye kɔc karatina. Kɔc acï ke leec arït, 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 kuɛm raan yen ŋiɛc arït, yen aba jɔ leec. Raan cï rɔt tïŋ, you know, karatina acï wɔ mat wä tïŋ, but ɣɛn guɔ tïŋ wɔ jël të ye cɔl 36, na raan ŋic Kakuma, kënë tïŋ ŋiɛc ɛn tïŋ thïn ka, tïŋ ŋiɛc 36. Na jɔku bɛ̈n kär thïn, ɛn jɛn thïn bɛ̈n ŋic na mony abï. But ɣɔn rëër wok 36 aya tïŋ ke one of us, you know, Atem ë raan ë cin piɛth arëët, you know. So ke yïn Awan, ba lɛ̈k yïn congratulations, you know, raan tɔ yök, nɔŋ kɔc kär thïn raan ë jɛn. You know, ku raan dɔŋ kɔc piɛth arëët. So I guess we bï cieŋ apiɛth. Atem ë raan wën ye Jiëŋ cɔl ënë luɔi. You know, Atem ë very hardworking person, eh? Atem alui arëët yic. Wo cï bɛ̈n, cï ɛn atök. Karatina abën atɔ̈u tën. Association abën atɔ̈u tën, yen mac Karatina. An tɔ̈ Malek Mayɔr tɔ̈ tï. Ture atɔ̈, Atem Deŋ Atem atɔ̈, an tɔ̈ Sultan, you know, ku jɔl a yen Atem. Aa ke kɔc, ku ja Riɛŋ Deŋ. Kek aa kɔc mat Karatina ka. Atem lɔŋ many Karatina, atɔ̈ in Department of Education. You know, ku lon acï looi arëët. Atem abï lɔ run ke rou, cï man ke lui Karatina. You know, mɛnh Sudanese yen tɔ̈ baai tënë. Aca piŋ wën Atem yen ye lɛɛr school yic. Ye jam thoŋ Jiëŋ, wel cie jam thoŋ Jiëŋ, as long ye mɛnh Sudanese, ë lon Atem, cï looi run ka bɛ̈n. Ku aca piŋ wën aluel nyan man, ku luel aluel, Atem yen ke bɛ̈ny paanda, të kuɛny Atem. So as we talk now, Atem aca piŋ ë leader, amac Karatina. So na lɔ dhuk Australia mia, ke du dɔm bath bäny Karatina. Du Atem jɔt, ku ba bäny de ba la liu, ca many ca dɛp, go Atem ago kɔc juëc ago ke kony. Ku bäny ë lɔ Atem lɔ Australia mia. Ke ca lɔ ya bɛ̈ny Australia tï, cause moc acï ya bɛ̈ny rɔt, moc ya bɛ̈ny ë kamande. So bäny Atem ku le riääk mia ku cï rɔt lɔ looi, ka buk ya luel mia ku luel, yeŋu cï yedï. So ca Atem ca loi ke looi, ya Atem loi bäny wunden, ku Atem loi bäny community de. So Atem a very good person. Ku yïn ba lec ayadäŋ, you know, it's not easy to travel all the way from Australia, you know, to Africa. Ë töŋ këril yic arëët. So yïn raan dɛ̈ŋ kɔc thiek yic arëët. So na ye raan dɛ̈ŋ cï thiek, de kïn lɔ thayara yic, ku ba bɛ̈n të cït Africa. Ku acie wo ye röör ke liu paan Australia, agäk ke röör. But aca luel ku luel ɛn, anɔŋ CD diɛn ka ba tääu ke movie. Ku aka ba gɔl nɔŋ raan, kënë raan tɔ̈ Africa, man yen Atem. So CD kënë, movie kënë, aca ke gɔl wën Atem last year in December. You know, ca movie kënë ca lɔ piɛth, ku ca ke ca thök piɛth, wek Atem, ke we paan Atem. So movie kënë aca ke gɔl last year December, ca ke ca lui, cause abï nɛŋ series gäk arëët. You know, acï thök. Ca ke ca lui ya. Agut të thök dun mia. Aca ke gɔl already. Alright, na ca ke gɔl, ke ca ke ca lɔ ya. You know, kënë Jiëŋ ku yï ruai. So na lɔ dhuk Australia, ke du nɔm bath, ke wany ake lɛɛr du Atem, luel wo cï röt thiaak. So Atem aca lë ba bɛ text, a good romantic kind of text message. You know, du ca la puɔth. Ŋot ke raan gɛt, Atem, don't forget, all right? Ye gat thiëc, hey, morning, tɔ̈ wadï, you know. Reminder. Nyïïr ëmɛn acï bï ciɛ̈t nyïïr ŋuan, you know. Nyïïr ëmɛn, it need hard work. Kɔc ba lui arëët thïn. Du nɔm bath. Ku acï lueel wën ku lueel Atem. Atem ë raan piɛth arëët kɔc tɔ̈u Karatina yic. Atem adek acï lui de wec nɔm bï luɔi daai. And it's the same thing too on your side. Kë yïn Awan. Tëtï adek anɔŋ a lot of distractions. You know, avoid those distractions. And I know Atem abï baŋ de abï looi adek. So, ca ke nhiëër wun, ca ke lɔ tueŋ, we cï jur aca ke maat, we cï bɛ̈n. Ku Atem anhiɛɛr kɔc, yen acïn ë tïŋ wën raan ëbɛ̈n acï bɛ̈n Karatina. Wïïr acu gam wo nɔm. Kënë ŋa? Kënë Atem. Atem, one of good person. Ku yïn too, yïn raan piɛth arëët. Maybe kɔc kë yen Atem yen ë leec arëët ëmɛn na wok we association. Atem aŋic ku arëët more than you. You know, ku maybe in Australia yïn leec, and that's why she benefit. You know, your colleagues or your mates, akën kɔn lɔ thayara bï raan bï bɛ̈n të cït tɛ̈n. So I wish you safe journey back to Australia and safe delivery. Safe, thank you. English. Acï bɛ̈ny acuk leec arëët. Man këdäŋ abï lɔ thar abï ŋa bun nɔm, ke before kënë lɔ, anɔŋ gift cï lueel bï bɛ̈n, ke gift acï ke gɔ̈ɔ̈r teem wën miɔ̈c. Miɔ̈c bï bɛ̈n nɔŋ man Akuɔl Ajaŋ Deŋ, mama Cieŋ Deŋ Yak, yen ke bï bɛ̈n kënë miɔ̈c. Dhaman bï yen, ke mama Buŋdït yen abï rɔt juëër abï bɛ̈n. Në gift cök, ku raan be loor, ë mama Akuɔl Col ë lueel lɔn din töŋ bï tääu, din ben mama Buŋdït loor. So na juɛɛr ke gift din we bɔ̈, ke mama Akuɔl Col abï lɔ ke tɛ̈ɛ̈u din. Ku yïn mama Buŋdït na cï gift thök, ke yïn ke bɔ̈. Ku ba këdäŋ ba yen, Bishop bï luɔi bï thiöök. Ke wala piɔ̈u ciɛɛŋda yic abï ciɛɛŋ ala bï. Abuŋ Deŋ Jɔŋ ciɛɛŋda yic abï ciɛɛŋ ala. Ye ŋɛn ŋäth wɔɔk, cie man kot ku diŋ en bɛ̈ny ŋäth wɔɔk. Haleluya. Jɔc buc piny ë Thudan lueel runo. Garaŋ Mabiör Atim aka bɛ cin tuɔk bɛ ye tiɔp piny bɛ yak atiɛn nyin. Alaŋ acï jal nhial thɔl pakï. Kuɔl ë Manyaŋ Juuk ku Riëk Macar duɔk baai ber pal we Junub kuɔk. Ya man acï jal thany piny ëbën, athany cï bak ë dït ku jɔc buc piny ë Thudan lueel run. Garaŋ Mabiör Atim aka bɛ cin tuɔk bɛ ye tiɔp piny bɛ yak atiɛn. Alam acï jal nhial thɔl pakï. Kuɔl ë Manyaŋ Juuk ku Riëk Macar duɔk baai ber pal we Junub kuɔk. Tiŋ wun Maliau, tiŋ wun Marial Mamur aca Maliau. Ya duɔl ben acï piŋ riëëc ben ana wɔ, buku naŋ baai pan wään Agaraŋ abï wël. Mɛnh baai ben abï nɛ̈k ben cam ben pan nyiɛɛr aman bï jal. Wä mïth Junub kuɔ duɔk cɔl ka thïn rɔ ba tiɛŋ. Leek duk bɛ̈ɛ̈r ca be tïŋ nyandäŋ ke töŋ. Nyandäŋ ë maran ëbën, Jɔn Garaŋ ë wuran ëbën, duk bɛ̈ɛ̈r ca be tiit ye ka bɛ̈ɛ̈r kë tiɔp. Athial le jeny gup ku kök nyuɔn bɛ̈ny jë, ya yuɔɔr ariŋ rɔɔr ku thar ë tuŋ thok atit ba, abï ke cuɔt baai, buk baai cï buk cuai rë tiɔp ye. Kuruɔt, kuruɔt, kɔn ye ku thar na ko cuɔt. Ya bɛ̈k bɛ̈k ŋɔ̈ŋ thɔn ku na nyan cuɛɛr ë wun jök, adï thɔn de wun Kuɔl Jɔn, de thɔn de wun Many Diu. Sorry, sorry, thaar acï lɔ, na le jɔl dït jam. Na ma buk dït ënë kɔc, yen bɔ̈ wecë. Shukran, shukran. Lɔ cï piath arëët, lɔ cï piath. Na piny na kööl, ë ca lël juak gɔu dïnde. Cï dïnde rɛc gïk ënë gɛm. Bäk kɔc wën gɛm gïk. Miööc, miööc, miööc. Ruɔp ka nyaar ë wundït. Wundït ë Deŋ Aköl, aman wut ë Nuɛɛric ke ye wä Madït lueel. Wundït ë Lual Ajök, aman wut ë Nuɛɛric ke ye wä Madït lueel. Wundït ë Loŋ Ŋade, aman wut ë Nuɛɛric. Wek ke ye wä Madït lueel. Ke ye wä Daniel Yakob dɔc kuec Akuldär. Wä ka nyaar wundït. Wundït ë Deŋ Aköl, aman wut ë Nuɛɛric ke wä Madït lueel ke ye wuɔ̈t tënë. Wundït ë Lual Ajök, aman wut ë Nuɛɛric ke wä Madït lueel. Ë ya wek tɛɛr, ja tɛɛr, ja lɛɛt, la wek wä. Ë ya wek tɛɛr, ja tɛɛr, ja lɛɛt, la wek wä nyuak wan mathëi. Mɔt amɔt ë wɛ̈ɛ̈r ruääi, wun thou alɛŋ riɔ̈ɔ̈c, piɔ̈r wut ago riɔ̈ɔ̈c liu, mɛi kur anyaŋ la wei, mɛi dɔŋ na lɛŋ, mɛi dɔŋ de tït. Juɔ̈r amin min ka kɔ̈k, kuɔc raan dhal ayï bɛ̈ɛ̈r ke nyuak duɔ̈c juk awa, Madiu, Madiu, pɛɛr ë wil ka wa, yen a jam tara, yen a jam wɛɛc riau. Shukran, shukran. Ai, diɛɛr piɛth arëët, ë piny ŋa cï wok dai arëët. Raan bï gift ŋa bï rin ke lueel, ku jɔl a raan bï gam. Bar baŋ cu rot. Kënë kaman ku dul awil. Rin ke wun ku wa ku jɔŋ lɔ ye. Rin ke an cɔl Acäŋ Diŋ. An cɔl Acäŋ Diŋ Yak. A raan gɛm gift tënë. Diäär thii ke tɔ̈u wën ke cï ke bï bɛ̈n ɣɛn, ayï nɛn ka cï ke nuaan. Ake ɣɛn atök kɛn acï bɛ̈n ë rin ke Bɛ̈nydït. Raan bä gäm gift, ee tiŋ Atem, ku ke diäär ke lok, kek aa ke yök giftdɛn ë rin ke Bɛ̈nydït. Paan Aɣɛɛu, ai, ke ye kën. Yen ja Aɣɛɛu tɔ̈ tuul, ke cï riɛl arëët. Aiwa, shukran. Nhialic kenë week, piny acï cuɔl, adï cï din tök, adï cï tääu. Yen ka bï lɛc bɛ jɔ gam, ku jɔ wɛ̈t tök jɔ lɛ̈k tiŋ ë wënde. So we diäär paan Alëu, ba jak abuŋ dït loor din töŋ paan Alëu. Cïn din cï gur. Bäk gam ke dït kï. Aye ŋa dɛ̈t cɔɔn cï woi. Na lëu anɔŋ rin kuɔn nyɔl cï weŋ. Aye ŋa dɛ̈t cɔɔn cï woi. Aye ŋa ye cɔɔn cï woi. Ye ku ye ŋa ye nyɔl cï woi. Ye ŋa ye cɔɔl cï woi. Alëu kuarë wun acï raan pan ŋɛk man. Alëu kuarë wun acï raan pan ŋɛk. bɛ̈ny. Wun ye mac wun yɔp, ee wun yäär, wun yäär, ma yen ee wun yäär. Wun dït kɔn luel, wun dït dun kuek acie wun ye mac wun yɔp, ee wun yäär, wun yäär, ma yen ee wun yäär. Wun dït kɔn luel, wun dït dun kuek acie wun ye mac wun yɔp, ee wun yäär, wun yäär, ma yen ee wun yäär. Wun dït bï wëŋe. Yer ke pan alëu akë liu cɔn ciɛk wɔ thɛɛr ke ka ŋic acueek ku Kɔŋɔr ku Ayual ku Awulian. Cɔm be wut abiɛt juada wan kare, wun mɛc wëŋe, piŋ yari bɛ̈ny. Pan alëu ŋic tën bï wëŋe. Yer ke pan alëu akë liu cɔn ciɛk wɔ thɛɛr ke ka ŋic acueek ku Kɔŋɔr ku Ayual ku Awulian. Cɔm be wut abiɛt juada wan kare, wun mɛc wëŋe, piŋ yari bɛ̈ny. Pan alëu ŋic tën bï wëŋe. Yer ke pan alëu akë liu cɔn ciɛk wɔ thɛɛr ke ka ŋic acueek ku Kɔŋɔr ku Ayual ku Awulian. Cɔm be wut abiɛt juada wan kare, wun mɛc wëŋe, piŋ yari bɛ̈ny. Raan bä riit akën yö ya nɔme, raan bä riit akën yö cɛn abë. Raan bä gɔ̈t, raan bä riit akën yö ya nɔme, raan bä riit akën yö cɛn abë. Raan bä gɔ̈t, raan bä riit akën yö ya nɔme, raan bä riit akën yö cɛn abë. Juɔr wɔ kɔc yö ye juɔr wɔ cɔc jur ko. Yen. Aywa. Din abï jɔ bɛ tääu le ma abuŋ dït thök. Akɔɔr. Abɔk, abɔk. Din abɔk. So yïn ma abuŋ dït. Yïn cuk loor din tök abï jɔ kuath baden. Ba jɔ tuk rou diäk lueel. Anɛn dït alöny nhiale, jɔŋ kuɔɔr löny nhiale. Anɛn dït alöny nhiale. Yï ye adäŋ yau rɔt wäär de duɔ̈n de nuin bï raan theek ke yï thou nɔm. Lau ya kuwa. Agam de piɔ̈n ë thok ku köŋ de cuëc, ke raan ke ya mat, ku ciɛŋ piny da dhuëëŋ, ku ciɛŋ jän gam rɔt wun a wël. Ciɛŋ piny wudï. Ciɛŋ piny wudï. Wun a wël. Ciɛŋ piny wudï. Mɛnhda liu dï ber yöc. Mɛnhda liu dï ber yöc. Mɛnhda liu dï ber yöc. Mɛn dït alöny nhiale. Jɔn kuɔɔr löny nhiale. Mɛn dït alöny nhiale. Jɔn kuɔɔr löny nhiale. Yï ye dɔŋ yau rɔt wäär de ku dhɔn wën bï raan tïŋ ke yï thou nɔm. Lau ya. Aŋam de piɔ̈n ë thok ku köŋ de cuëc, ke raan ke ya mat, ku ciɛŋ piny da dhuëëŋ, ku ciɛŋ jän gam rɔt wun a wël. Rɔt wun a wël. Mɛnhda liu dï ber yöc. Mɛnhda liu dï ber yöc. Jɔŋ na ye kiën ke wun aman wan ë kiɛɛr nyan. Muk na ye kiën ke wun aman wan. Acäŋ na ye kiën ke wun aman wan. Amuk na ye kiën. Anyar lok, anyar lok, anyar lok, anyar lok. thiäk. Ca luɔk kaduɔ̈n juk ca thiëëc wei. Gɔ̈k lɔ yäl yäl, lɔ yäl yäl. Gɔ̈k në nyan ë Magot. Cɔ tuŋ tuŋ cɔ ye kut. Cɔ tuŋ nyan cɔ ɣaac. Lɛ rac nyan. Nyan ku ye ke yï döŋ thɔn. Aye ma bï ku yen dɔk thɔn mum. Anɔŋ bui kiën ke wun de many acuɔt, ka yan ke wa ma bï dɔk thɔn mum. Dɔk thɔn ma bï dɔk thɔn yen. Jada. Jawula lo. Ee yen athiɛɛn ë Nhialic pïïr. Kɛc kë ka ya tïŋ ke tiŋde. O rëëkë. O ke na rëëkë yɔ. Ke man tiŋ ë cɔn wut ë bɛ̈n të kuc. Tiŋ ë cɔn wut ë bɛ̈n të kuc, aye Nhialic en ke ye bɛ̈i. Yen ë raan cï piɔ̈u miɛt, ku yïn ca nɛ̈k tiŋ de mɛnhdï, ke dhiënh ka ba ciɛŋ. Atënë yïn ë dɛŋ de duɔ̈ɔ̈r de ka ciɛŋ ë kɔc ba jɔ nöök ëmɛn ë rin ke Nhialic. O ca ya piŋ ëmɛn? Ayï tɔ̈u nou? O, ke yï bä tëthiɔ̈k. Ku bï bɛ̈n kɔc kë yï wɔ nyin. Ye nɔ diɛɛr acï bɔ̈ tëdï. Ye nɔ diɛɛr acï bɔ̈ tëdï. Ke cak ë bɔ̈ ka tim. Ye yen kënë. Atem wän määth. Ye ŋiɛc piɔ̈u. Ye ŋiɛc piɔ̈u atem wän määth. Na nyan thiinë, yen ka kuɔ̈c an këde, ku këdu ka ca tääu, ka tɔ̈u jiɛɛmdï. Na tɔ̈u ye piɔ̈u ke kɔc kɛ̈ɛ̈c atem, ku kɔc kɛ̈ɛ̈c yïn, yïn nyan de bɛ̈nydït ë cɔɔr yïn dï këdï. Awan, cï jɔ tiiŋ awan. Tuandu. Atɔ̈u yï piɔ̈u, ke kënë ke monydu ka ca yiën. Ku na ye miäk ke panda neu ke thiëëk, dï nɛn wek ku dui tök. Kënë tiiŋ ë kɔc kɛ̈ɛ̈c yïn abï dɛ bɛ̈i. Ku dï gök nhial, dï gök. Tiiŋ an ade diäk, ade wek kɔ̈k ku ya diäk. Moc aye mɔ̈ɔ̈m, monydu ka ye mɔ̈ɔ̈m, acie kɔc bä kɔc cï raan. Diëëk ë monydï man ka ye rou ku ya diäk. Ku wɔ cï ŋiëc ciɛk, cï raan gɔɔt. Yen ë mɛnhdï, ŋiëc ciɛk wɔ yen. Jam ke wɔ cin ŋiëc ciɛk wɔ yen. Rin ke Nhialic. Caŋ na rinku. Ye ŋadï bï a muk cït kënë? Ɛn ë kör abiëi ku ya ë kör abiëi, ye kör abiëi ku ɛn ë kör abiëi, kën mayɔm la cön, ku mabiëi wëdiä, ku thɔn yï mayen. Anɔŋ bï juëc ke wäär aŋöŋ de cön. Bï kiën ke wäär aŋöŋ dït magam. Nyan amɔ̈ɔ̈r en ke yen thɔn, ye ma beit ku yen dɔk thɔn mɔ̈u. Nyan ku yen ke yen thɔn, ye ma beit ku yen dɔk thɔn mɔ̈u. Anɔŋ bï kiën ke wun de many ajuëc, ka yan ke wa ma beit dɔk thɔn mɔ̈u. Dɔk thɔn ma beit dɔk thɔn nyin. Dɔk thɔn ma beit dɔk thɔn mɔ̈u. Aleluya. Tiŋ de wëndiɛ̈, cï Anyaŋ tiɔ̈k. Ka ŋa ba dam cin? Cï jɔ piɛth. Ba jɔ lɛ̈k gam ku microphone bï jɔ döŋ ke yen. Ku tɛ̈ wë wä bï mïth ke lim nandït, tap dhuëëŋ aye gam. Ku bɔ̈ run nyɔk lɛ̈k rɛ̈ɛ̈r America. Community abëk mɛc David kɔc kek Deŋ Lual Mayɔm Aca Loor. Ku paan Manyɔk paan Deŋ. Bɛ̈i tɔ̈ nyïïr ke dït jɔn dan duööt ke thïn. Akur ku aduk. Abë wun ya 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 liɛk. Ku ka yen ya dɔm. Ku ka luel akoor ke cï ŋak rum. Ku lɛn jɔt tɔŋ ka cï duŋ baai kou ɛn tök bɛ̈ny. Atem Marɔl mɛn nyan wën nyanda pan Aluk. Mɛn cieŋ ke Manyɔk. Wën nyïïr ke Deŋ da gɔm riɛɛr acol wa jaŋ wek ba gam din lɔr ba ke kac. Aya be wun ye wun adït kuany nïïm ku ca be ke ja kum nɔm ke ɣɔn cï ke ke yen Jiëëŋ. Ku ber ba liŋ akuëi ke ka col ku thiɛɛk kuany Mabiöör. Ke jɛ tem Gäräŋ Deŋ kuec. Thaar acï lɔ, thaar ë lɔ. Malec, thaar ë lɔ, we bï jɔ diɛɛr, ka ke wɛ̈ɛ̈r Nhialic abɔ̈. Din kanitha yen abï jɔ tääu. Wɔ bï raan dït abuk loor. Bible yen abï jɔ bɛ̈n man. Ku bï pïu bï ke thiëëi. Pïu kuɔn cï ke gem ë kööl. So Bishop Joseph Alen Arok, yen ka bï bɛ̈n, ku bï yen wɛ̈t Nhialic. Tääu rin kanitha. Dhïrër wädu lueŋden cï kɔɔr ba luɔi atök. Ɛn bï dhïrër wädu lueŋden, ɛn cï kɔɔr ba luɔi atök. Ɛn bï thiäkdït ke adhil yök, ye cin cuɔt bï ya kööl, kënë tik cï riɛc në tök. Kënë ŋɛɛr ɛn tëde ŋɛɛr, ɛn bï dhil lɔ të cïn lök lök, kuany akëth ke yic ɛn bï dhiac. Ɛn bï dhïrër wädu lueŋden. Jɔku päl wei ya, thiɛɛi Nhialic bï nyuɔ̈c thïn. Kɔc cï guëër kedhie, mɛ̈ɛ̈th, ku kɔc ke ruäi, wek wedhie wek karatina, wek cak mɔ̈ɔ̈th rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Ɛn tɔ̈u karatina, ku ɛn cï bɛ mɛi ɣok karatina, ɛn kën bɛ̈n thïn. Kën en ke bï ɛn, ku bɛ̈n de karatina ka kɛn guiir, ɛn cï bɛ̈n loŋ loŋ, ɛn kën bɛ̈n yäl yäl, ba raan bï nɛŋ thaa wën ë week, aguɔ yök wën ë week, ku bɔ̈ wën neem ë ɣöt yic. Ku aa kën atɔ̈u ya. Kë ba thiëëc, nɔŋ week, wek kɔc karatina yak thök thaa dï? Ye gɛ̈r thaa, ana la thaa 1 ku le bɛ̈n ka piɛth. Ee, yen athiɛɛi Nhialic pïïr. Kënë ke miɛt piɔ̈u, ala bï lɔ. A wɔɔk, wɔ kac röt bär, wɔ pɛ̈i në këde thaa, acan aca tïŋ dhuëëŋ apiɛth, piɛth, piɛth, acï dɔm kɔc gup, ku ka tɔ̈u kɔc piɔ̈ɔ̈th, ku thaa aye wɔ jɔl adëŋ cï këde raan dɛ̈t ëpën ë wɔɔk, ku ka ye wɔ wɔ pɛ̈i, wɔ ka cie kënë looi. So na bɛ̈k dɛ̈t miɛt piɔ̈u looi në kööldɛ̈, ke thɛm ke bäk dac bɛ̈n aköl, aguɔkë luɔi duɔ̈n, guɔkë looi, bï ŋɛk aa diɛt ke cï raan jäny yen ë jɔ mɔ̈l. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Këde rou, ë thaar ke thaar ë cuër. Ku thaar ë cuër, cï Baibul lueel ya, ka kuɔn dac looi në rɛɛc rɛɛc ë kaköölkë. Raan de cï cɔk nɔ̈k tëdɛn cïn ë nɔ̈k thïn, alëu bï piny guiir në kë ben cam. Ka yen apiɛth bäk ka kuɔn aa dac looi, can thaar ke thaar rac, acie thaar piɛth. Kën ke ke juɛ̈k wek, wek community, na tɔ̈ bäny community ke piŋ wek. Yen ɛn mit piɔ̈u, Në luɔi de ye köölë, raan de ya Atem, kën Awan, miɛt ɛn piɔ̈u. Acï wo man nïm, Awan abɔ̈ paan pei, Atem ka tɔ̈ baai tɛ̈n. Acï ke cï lɔ bei, na ke thiɔ̈k ke piɛth. Okay. Yen wo cï jam arëët ë raan tök, raan ŋicku, ku raan kucku, ye wo thok jɔl la riɔ̈ɔ̈c, acän akucku, ye raan piɛth, ku ye raan rac. Ba lɛ̈k yïn, yïn Atem, raan jɔ thiaak, ca wan, ee Tor Gäräŋ Manyiël. Amba wan thiëëc yï ŋic akï nɔŋ run kedï. Yes. Ka ca Atem lueel, Awan aja tïŋ ëköölë në bɛ̈n cïn bɛ̈n nɔŋ wɔɔk, lakin aŋic ɛn, ku ka ŋiɛc kën run ke 5. Raan bï ke nhial, yen ë Tor Gäräŋ Manyiël, acie raan kuɛi wɛ̈tde, ku ka cie raan bï lë bï luɔide kuc të tääu ɛn thïn. Ë raan ku la päl wei, bä tïŋ, yen aake bï ke nhial ke cin tök. Aake bï ke nhial cin tök, ku Awan acï nɔm luui, arëk bï monyde bɛ̈ kɔɔr bï rɔ̈ɔ̈r bei mony cït yïn. Kënë ke ye nyuɔɔth anɔŋ raan ë cök. Kɔc ku ka röt tiiŋ ke rou, Mama Atëliu, ku Tor Gäräŋ Manyiël. Yïn bä thɔn Tuɔɔr, ku Awan abä thɔn Atëliu dït. Ba ya jam weye, ku ba rɔt piŋ weye. Aŋiɛc, na yek la Tuɔɔr dhal, ka bï kɔn lɛ̈k man mïthcë. Na ke la ye dhal, ka bï lɛ̈k Kiɛɛr Gäräŋ Bɔ̈. Cï bï lɛ̈k. Na ke la ye dhal, ka bï lɛ̈k Gɔny Ayïk Riäk. Aa ke la ye dhal, ke ka bï lɛ̈k Adeŋ Gai Galuak Rɛɛc. Tuɔɔr acï lëu wɔ, ku wook wɔ cï, ku ka cï wɔ kuc. Ee cɔl thiëëk bï rɔt bɛ looi të liu Tuɔɔr thïn. Ku Tor Gäräŋ Manyiël ë raan wei, ku ka ril. Ana ye ke cop, ke ka luɛɛl ke wär nyanden ë kɛ̈rë. Ba raan kënë, yen ke raan ë cieŋ nɔm, nɔŋ week we paan Manyɔŋ Deŋ Kuek, ku bï jɔ bɛ a wɔɔk. Lak Tuɔɔr baai, ke ka cï raan bï we kony në kööl ariäŋ de dot dot. Ku yïn Tuɔɔr, Mama Atëliu ka. Wɔ cï thɔn arëët. Awan, sorry. Yïn Awan Awaŋ na lak, Mama Atëliu ka. Ku yen, ka juëc acuk lueel lo wäthii, ku we nyithii, ku we märcä, ku keek aa thiëk nɔŋ raan tök. Ka bä ke lueel aa diäk, ke le bɛ̈n ke la looi thïn. Ke tueŋ, ke akïn gɔl ake käk yiic, tän tɔ̈u guɔ̈pde, acï le bɛ la la tëde wëu. Kë thiin bï a la yiën en ë kɔc miɔɔc, ee kë la thoŋde yic. Mɛn kë la thoŋde yic, ye kë thiin käŋ ye tɔ̈u, ku yen Mama Atëliu, ke raan ë number one du. Kë bä looi, Atem process ke lɔ, cä lɔ de tui arilic. Na nɛŋ kë thiin duɔ̈n ë tɔ̈u ke ye kueet, bïn ticket du ya teem, ago ya bɛ̈n cï man cïn bɛ̈n. Yen ke number one. Number one Atëliu dït. Number two aye kënë. Ba ticket du ba ya kueet, ku na ye thaa cï tim, ke yï bä. Acan acɔk lueel Atem ëbɛ̈n ka cï kuec, ku process ke lɔ de tui, arilic acï kɔc. Passport kuɔn wok cath, ke ka rilic, ke ka piɔl cath ke yic. Ku passport ke Junub cath, acï piɔl. Këde diäk ee kënë cök, we jam wën kë tek. Na ka ke kë tek, ka Atem abï luɔi formula. bï la looi. Ayak lueel ka bï ya bɛ̈ny acï lɔ, ku wek kɔc miëth bï tek, ee kënɔ bï looi. Ë bä tim bï lɔ, abï la looi, ku ka bï mïth ke muk, ku ka bï ke ya tïŋ bï ke bɛ̈ɛ̈i nhial. Tuɔɔr acï nuan arëët wään bï ke mïth nhial. So, ka ŋicku, ke ŋic cɔk de wok kɔc röt tï, bï nhial, de raan cïn tök bï mïth bɛ̈ɛ̈i nhial, acï piɔl. Ba kënë, yen ke ke lɛ̈k week. Ɛn acï jam në yïn, yïn Awan. Jɔkïdu looi yïn. Yïn bï rɔt jɔ weer ëtök, thɔn acï rɔt lony kï col loi. Raan liu cɔl Tuɔɔr, yen ka luɛɛl an këde. Ku yïn, yïn bï këdu jɔ looi yïn. Yïn ca bï kum kɔ̈k yï tɔ̈u. Ca na ye miäk, ku la wuɔi ke wo ya lueth ëtök. Jɔ looi në kë bï alɛɛc gäm akuc yï ku Tuɔɔr ku Kuat, rin Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Biäk de wɛ̈t de Nhialic, ɛn jam ëlä. Yen anɔŋ raan ë tɔ̈u, ee raan ë kɔc ke America. Kɔc ɣɔn ke jɔkï mär nïïm ke ke mïth ke baai ke Indians. Na ye kööl tök, ka cï lööny piny, le paan cɔl New York. New York ke paandït arëët. Na le New York, ke ka cï lɔ cääric, kɔc tɔ̈u New York awär kɔc tɔ̈u Nairobi. New York, LA, which is Los Angeles, ku jɔl a ɣän kɔ̈k, population tɔ̈ thïn adït, ka juëc awär kɔc tɔ̈u Nairobi. Na le ku ciɛth cääric, ke ka cï jam kenë mäthde, yen raanë ee cɔl Sisanandana Swani. Acï jam ë cääric, ca tɔ̈u wɔɔk thïn, ku lueel an cï dïït dïït piŋ. Cak piŋ? Alueel an cï dïït dïït piŋ në cääric cä dït ë New York. Paan busy tɔ̈u riäi ku wɔɔk de kɔc, go lueel an cï dïït dïït piŋ. Go raan ciɛth kek lueel, yïn cï miɔ̈l. Piŋ dïït dïït wudï ya wɔɔk wei, go lueel dïït dïït cï mɛnde aca piŋ. Go lueel yïn cï nɔm tɔ̈ thïn. Go lööny piny tem cäär, lok le de thiin dɛ̈t tɔ̈u athak cï nɔm thiin thiic cï cil. Lok tɛ̈ɛ̈u nyin piny guic guic, go yök kuany dïït dïït. Ku lueel yen kï, go raan go lueel, lueel, kënë ke unbelievable, acie kë lëu bï rɔt piŋ. Ku ka cï a yic yen kï muk dïït dïït. Ku jɔ lɛ̈k raan ku lueel, kë kɔɔr bä piŋ, të tɔ̈u nɔmdu thïn, where your focus is, yen ke kë ye piŋ. Të tɔ̈u nɔmdu thïn, yen ka ye piŋ. Na cak jɔl a kë tɔ̈u wɔɔu yïndï, ke të tɔ̈u nɔmdu thïn, yen ke kë ye piŋ. Jɔ lueel bä tïŋ kënë, jɔ dir jɔ ke bɛ̈ɛ̈i bei jiëpic, wëu aa dir jɔ ke bɛ̈ɛ̈i bei jiëpic, ku jɔ ke cuat dhɔl nɔm gïi. Go raan ëbën go liec, raan tɔ̈u tɛ̈ɛ̈n, ku ruany ŋɛk jam de thɔm ɛn cä dir ke lööny wei, go lueel, kë tïŋ. Të tɔ̈u piɔ̈ndu thïn, yen këdï yïnydu tɔ̈ thïn. Ëmɛn thiɔ̈kë, guëër cï wɔ guëër ëtën, në rin ke ruääi, ku rin ke Nhialic cï man bï wɔ bɛ̈n lɔ̈ŋ, piny nɔm ëna awɔɔu, awɔɔu ril ëtör, awɔɔu yï pɛ̈n yiidu, go ya raan riäk yïnɔm, ku raan riäk ë ku, ku raan loi ŋö, ku raan thel wei, ku raan cɔi dek mɔ̈u, ku raan thel ɣönde, ee kënë ka awɔɔu ëbën. Lakin të tɔ̈u nɔmdu thïn, yen ke ye yinydu piŋ. Rëër rëër wek tën, ku ye ruääi pe cɔk en bï wek, ku ye röl Nhialic en kɔɔr bäk piŋ, ke we tääu ke we yïth piny, abäk piŋ. Ku na ŋɛk cath cändhɛ̈tde, ke ya wɔɔu kënë abï pɛ̈l röl Nhialic. Ya wɔɔu, alë bï pɛ̈l röl Nhialic, can bä piŋ. Ku Nhialic ee këda, ku pïïr ee këdu yï tök yï raan, pïïr ee këdu yï tök. Ŋɛk ke wëi aliide, ku ŋɛk ke wëi aliide. Ku man ŋɛk wëi aliide, yïn mukthul në pïïr, na dɔm wuŋ ë tök, ke yïn aduc päl ë tök, ku jur aŋic wëi. Kɔc kɔ̈k aa raan ë wum dɔm ëtök, ke kuc lɔn cie wum dɔm. Ku na le jɔ liic duɔ̈ɔ̈r rëëtic, ke jɔ bɛ, ke jɔ kuc dhaadu yöŋ ŋö loi rɔt, ku ka cie wum dɔm ëtök. Yen Nhialic ë wo yiën luɔi, ku Nhialic acï wo yiën pïïr. Alueel ëlä, në buŋ de Jɔn 13, cök 34 ku 35, alueel ë löŋ jöt ayiën we. Yak röt nhiaar. Löŋ jöt ayiën we yak röt nhiaar. Cï man cän we nhiaar, yen yak röt nhiaar. Yen ka bï raan ëbɛ̈n aŋic lɔn yak kɔckiɛ̈n piööckë. Paan Atem Manyɔk yak röt nhiaar. Yen ka löŋ yiën wek në yekööl në röl Nhialic ku në rin ke Nhialic. Ku yïn raan ëbɛ̈n, yok röt nhiaar. Yen ka bï Nhialic aŋic lɔ woi mïthke. Ku yen ka bï ye ŋic në kɔc kɔ̈k kuc Nhialic lɔn yok mïth ke Nhialic. Ë buk röt ya nhiaar. Nhiëër ku la ye wau ke ka dït. Lakin yen ye tök rɔt aya, piɛth buk röt aa nhiaar. Nhiëër ë ŋa cieŋ, nhiëër ë ŋa pïïr, nhiëër ë ŋa lɔ tueŋ. Mareer wël awälë rap wɔ cuɔl wek kɔc ke Karatina, ë cɔl nhiaar ke röt. Ku na we cï röt nhiaar, ke këde kën yï kɔc kɔ̈k bɛ̈n. Kɔc ë döŋ aa kɔc nuan acä lëu ba luel ake kɔc cï ye kënë nhiaaric. Acan thaa cï këde tääu thïn, alëu bï raan dɛ cï cä bɔ̈. Lakin yakë them bäk röt nhiaar. Na nhiaar ke röt, ku nhiaar ke röt, ku nhiaar ŋɛk ŋɛk, ke kërac dïm paan ë ŋɛk yic acï lëu ba pɔ̈l bï lɔ thïn. Të tïŋ yïn kërac ke dïl paan ë ŋɛk yic, ka luel. Ku man thiɔ̈k në run ë Facebook, ku tïŋ kërac ke dïl paan ë ŋɛk yic, ke ka muɔny yen, ku lɔ kiu jur. Bï jur piŋ, yakë dek rɛɛc lɔ paan ë ŋɛk, ku ka cï lueel ba lɛ̈k ŋɛk wu korɔt, kony rɔt. Nɔŋ rɛɛc lɔ paandu. Nɔŋ mïth ke thukul. Pïïr ë thukul acï kɔc, nɔŋ raan cï mɛnhde tääu thukulic, ku të nɔŋ raan piööc mɛnhde thukul, ku të nɔŋ raan mɛnhde thukul cɔk yïn a raan dït cï mɛndan. Ku ye mɛnhde thukul ka cïn piɔlic. Ku ka nɔŋ kë gɛ̈ɛ̈k tɔ̈ kueer yic, ke lë bï lëu cök. Ke lë bï lëu cök. Lakin yïn them. Acɔl nɛn ka piɛth tɔ̈ kueer yic, kï dhiɛl rɔt të kɔɔr bï lɔ thïn. Yen piŋ apiɛth tääu yic piny, të cïn piɔ̈ndu tääu thïn ka bï lɔ. Lakin acie lɔ ya, ku lueel lɔ thukulic kï lɔ kɔ̈th agen mɛnh lost boy. Gelɛn cï guöördï cï ye guöör thïn ale yïn kɔ̈th. And this is true. Kɔc kɔ̈k, kɔc kɔ̈k, acï bï dɔc thiëëk, ku ka cie liu käŋ. Ee këdhie ye lueel ayen, na ye weŋ, na ye riŋ yok ca, ke yöŋ ye wɛ̈i weŋ. Të yï riŋ yok ca, ke yöŋ ye wɛ̈i weŋ. Weŋ ë kɔc nuan macol belebel, acɔl cam, acɔl dek. Ku kakë akɔɔr bï ke nyïn tiit, atɔ̈u. Raan dɛ̈ rɔt bï wëu, ku na bɔ̈ ku ka cam raan ë kek, ku lueel abï Nhialic kɔn nhiaar, ku lueel abï Nhialic lɔ̈ŋ. Ade kë lueel abul ma wala yɔn. Bul adöör. Anɛŋ 94 wala 5. Anɛŋ muk dhënë tɔ̈u të yen ë jɔ curtha tɔ̈u mɛnë. Adhil kɔc ke ɣap ka kuma ŋic. Muk dhën dïït ka tɔ̈u. Na ɣɔn, ke luel yen, rem thiin ka cï ke tuɔ̈c piny, kɔc ka cï nyïn kuur. Go kɔc jɔ cɔɔl, kɔc ake yeke jɔt ë Jebel cök. Go rem thiin, go looi kë cï wɔ tim. Kɔc kɔ̈k aŋic wɔ tim. Looi kë cï wɔ tim ɣɔn akɔ̈u, ku ye muk dhɛn en pecic. Pecic, pecic, na tïŋ wärɛŋ në mɛnh thukul, na tïŋ ŋö, na tïŋ ŋö, ë peer piny. Ku kɔc aa riɛl të lɔ̈ŋ miäkduur. Ɣɔn miäk wo jɔ riɛl zone 3 from zone 4. Ë ɣɔn gäu ɣɛ̈u Kakuma. Jɔ kɔc la lɔ̈ŋ go bɛ̈n abul dït. Tɔ̈u ke cï kɔc. Ku jɔl ë yïn Nhialic. Yïn Nhialic, piŋ ke diëënë. Aluel tïŋ ke nyïn ke kï ke kä, ke ka ke piny muk dhok, ke ye luel ye luel dhok. Cɔk mïth ke America, cɔk ca duɛɛl kenë käken, ku duɛɛl wenë käku. Duɛɛl wenë käku. Yen ka bï la tueŋ. Na cie lëu yak yïn cï dɛ pei la piŋ, ku acïn kë kɔɔr Nhialic ba piŋ, ku thukul acï lëu bɛ thök, ku yï luɔi dhade acï lëu ba bɛ kɔɔr, because yïn lon lɛ̈i yɔ, lon lääu. Yen Nhialic ë kɔc thieei, ku thieeide ayeku bɛ la tïŋ cï kë cie yen. Na cï Nhialic thieei bï yen jɔ nyiëŋ, ke yï ŋuɔm rɔt ya thieei, loi apiɛth. Yen ke Facebook du. Të cï Nhialic yen ka thiiku, ke yen ke Facebook du. Kɔŋ tääu tueŋ, bïk cam ëdï, bïk la thukul yic ëdï, ku yïk ëdï, ku yïk ëdï. Ku na ye thaarduɔn lääu, ke yï bï jɔ bɛ jam wën ë mɛ̈ɛ̈th ku në Facebook yic. Këriëëc ëbɛ̈n en kë tueŋ, ku jɔ kën ya, jɔ kën la kën cök. Kërë Facebook loiku määth, ku kɔŋku bɛ̈i tääu tueŋ, kɔŋku mïth tääu tueŋ, kɔŋku diäär tääu tueŋ, kɔŋku këriëëc ëbɛ̈n tääu tueŋ. Yen abï pïïr piath. Can acïn kë piath ëbën, ku ye number 1 ëbën. Ë nɛŋ number 1, number 2, number 3, 4, 5. So kënë ka thɔn wek kɔc Karatina. Acïn kë ca piɛŋ wei, lakin aŋic ke juëc ɣän kɔ̈k anyï cath. Na ya kööl wën, ke we lɛ̈k ka käk paan aɣeer ka nuan kɔc thïn. Acan adiɛɛr adït ëmën, akɔc cï thɔn wën aa thɔn ke cï diɛɛr, but an cie thok bï kuek. Can an cïn thaa. An cïn thaa. So, ë yen löŋ de Nhialic cɔl nhiëër, ye lɔ̈mkë, duɔ̈kkë mat këde. Bäkë Nhialic tääu tueŋ, ke dhöŋ cï ke wën acï pën, ke dɛ̈t bï määldu acï pën bï bɛ̈n, ke mɛnhdu acï pën bï guɔ̈p pial, ee kë tueŋ bäth bï Nhialic tääu tueŋ, bï nhiëër Nhialic tääu tueŋ. Kë cɔl nhiëër atɔ̈ puk jɔlë, can abä kueen ë thoŋden, ku puk jɔl, bï wɔ ye thiök cök. Cak anɔm lɔ dhar acïn ë. Wɔ cï bɛ adaai kɔ̈k. Ee yen nhiëër go ye ya ŋö? Yen akaar bï Bible bï lɛ̈k wɔ në rölde, ë cie röl yɛn. Ku buk jal wɛ̈t cök kääc cök ëtɛ̈ɛ̈n. Buŋ de Korintho tueŋ, cök 13, cök 47, ë jam ëlä. Nhiëër agum na cï kut, ku ye piɔ̈u kac, nhiëër acie til, ku ka cï rɔt e cɔk dït, ku cie nɔm e lɛc, acie biöp, acï këde nɔmde ye kɔɔr, ku ka cï piɔ̈u ë dac kɛc, ku cï rɛɛc ë tak, acï piɔ̈u ye miɛt në kërac, ku ke piɔ̈u miɛt në yic, ee këriëëc guum, ee këriëëc miëm, ee këriëëc ŋɔ̈ɔ̈th. Thiëëc Nhialic pïïr. Yen ke nhiëër kënë. Yen ke nhiëër ë baai. Acie dac wɛ̈ɛ̈r nhial. Aye guum. Can na cïn kë luɔikë, ke we cï yɔ̈ɔ̈k piny. Ku na de kë luɔikë, we lë bäk dɛn. Ku na dankë, ka de raan bï lueel, ka looi cï këdiä, ku ka bï looi ya. Cï telepun tɛɛm ë kööl ke ŋɛk piɔ̈u riääk, ke we yuɔ̈ɔ̈k röt miäk. Duɔ̈kkë kööl dɛ̈t cä mɛt thïn, ke we kër ë riɔ̈u. Nhiëër acie rop, acie lueel, ku na wään aköl, ca kɔŋ lueel wulë. La, aye wɛl kɔc kɔ̈th kënë, acï akööl wäär, ku köölë ee kööl pei. Nhiëër ee yic nhiaar, na cï raan lueel raan cï yic bɛ̈i, ye tik ke ye moc, ke ye ŋa ye lɔ thïn? Nhiëër acï kërë nɔm de ye kɔɔr. Nhiëër ee gël, moc abï tik abï kony, ku tik abï moc kony. Ku wek bï mïthkuɔn abäk ke kony, yen ka bï mïth wek kony në kööl ë ke bɛ̈n nhial. Ku jɔl a ka juëc kɔ̈k, ka ke nhiëër. Ba yen, na ye Nhialic, yen kɔɔr buku piŋ, ku tɔɔr cɔk dït ë piny nɔm, ke wo tɛ̈ɛ̈u ku wo yith piny, tɔ lë Nhialic abuku piŋ. Ma rëër wo tën wo ye tök në Nhialic nɔm. Na la yom läät bɛ̈n miäk, ke ŋɛk bï la lɔ̈ŋ të le ye lɔ̈ŋ thïn, lakin duɔ̈k nhïïm mär, ë Nhialic tök ke doorku. Ana ŋɛk cäk la lɔ̈ŋ ɣön tï, ku lïŋ ŋɛk lɔ̈ŋ tën, ku la ŋɛk lɔ̈ŋ tën, buku bɛ̈n rɛ̈m lë, ku wo rɛ̈mku piny në piɔ̈n ë Nhialic, lan wok la Nhialic tök door, ku lecku Nhialic acän wo cï lɔ̈ŋ wedhie. Acïn raan ë lɔ nɔm guɔ̈r piny, acän bï raan ë bï kërac yök. So duku röt kuɔ̈c tïŋ, acän ŋɛk ayïlë. Yok röt ŋiëc tïŋ, acän wo ye mïth ke Nhialic, ku wo cï Nhialic ke cɔɔl, buk röt ya nhiaar, rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Lɛ̈ŋ. Yïn cuk leec yïn Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda, yïn cuk leec yïn Wun de wëi, yïn cuk leec yïn Wun de athiɛɛi, yïn cuk leec yïn Bɛ̈ny de nhuɔɔm. Yïn cï wɔ kony agut en cï thaa cï wɔ nïm määt, yïn cï wɔ kony në puɔl cï wɔ puɔl awɔc puɔl apiɛth në nɔm, yïn Nhialic. Ee lɛc dït gök. Yïn leec kuc Nhialic pïïr në ye ruɔ̈n. De ya tem nɔm anyɔŋ de deŋ de kuek, jɔl a wän awaŋda läk yïn Bɛ̈nydït. Ee riɛɛr ë jɔŋdït lajik, ku ke konydu nhial, ku ke pïïr yïn kɔc kuɛ̈ɛ̈k, yen ka cïn ke mat, cän bïk ya baai në ëköölë, ku buk piɔ̈ɔ̈th miɛt në keek në luɔi cä looi. Yïn cuk leec yïn Bɛ̈nydït në pɛ̈i cä wan ke looi tën kën atem, alec wɔ ke yïn. Ku yïn cuk leec në luɔidun athiɛɛi cuk tïŋ yïn Bɛ̈nydït. Yen kac piɔ̈u nyɔŋ de wëi, kac piɔ̈u Bɛ̈ny de dɔ̈ɔ̈r. Wok ke bɔ̈ buk rinku cɔɔl, wok ke bɔ̈ buk yï leec. Wok bɔ̈ Bɛ̈nydït de dɔ̈ɔ̈r buk ke tääu në yï cin, ke ya tem kën awan. Në dhuŋ bï awan ben bɛɛr dhuk ben dhuk piny de Australia. Nhialic de dɔ̈ɔ̈r cän de tiɛɛr yïn ke mukthul. Ŋäär de jɔŋdït lajik ke piu tɔ̈ në yeguɔ̈u, bï cop apiɛth yïn Bɛ̈nydït de dɔ̈ɔ̈r cï looi looi kɔ̈k cakë kɔn aa looi, yïn Nhialic. Bï la piny de Australia apiɛth, ku ye piöökë cɔk ke bïr ke yï dhuɔɔr lɛɛc të cï köölden bɛ̈n, yïn Bɛ̈nydït de dɔ̈ɔ̈r. Yïn lɛɛc yïn Yecu Kërtho në ye paan cɔl Karatina, tɔ̈ kek thïn në ya thiɛɛi, yïn Bɛ̈nydït de dɔ̈ɔ̈r. Kɔc tɔ̈ Karatina kedhie, thiëi keek. Ye ŋɛk thiëi ɣönde, ye ŋɛk thiëi paande, ku ka nuɛnke ye ke kuɔnyë, yïn Bɛ̈nydït. Mama Tilin de Deŋ de Diŋ de Duɔ̈ɔ̈t, yïn Bɛ̈nydït. Ka cï piɔ̈u në yen, man mïth, ku ke raan yɔp. Na tɔ̈u në keyiic, ë raan dïït ë paan de Deŋ de Kuek, ku ë paan Manyɔŋ de Deŋ de Kuek, ke kony yïn Bɛ̈nydït de dɔ̈ɔ̈r, bï ke cïn amar ka kuɔl Deŋ Töör, ku jɔl a mïth. Ba ke gël, bï luɔidu bï tɔ̈. Kɔc ke kuat kedhie, thiëi keek yïn Bɛ̈nydït. Yïn Nhialic de ka gɛ̈ikë, acɔk amɛn ku tak, ke ka lëu ba lieu nyin Atilin dït yïn Bɛ̈nydït. Yïn kääc ë piɔ̈u, du dhiën ë piɔ̈u ca dhuk nɔŋ en, cän cï cien ë nyin, ca tɔ̈ ke miɛt ë piɔ̈u, cän lok kakë, yïn kääc de piɔ̈ndu. Yen ka ŋääth ke bï ruɔ̈n, bï ya ruɔ̈n thɛɛr thok ëbën, buk piɔ̈u ya miɛt në aköl aköl në kakë yic. Yïn caal yïn nyɔŋ në wëi, kɔc ke ruɛ̈i kedhie ëbën, ba ke tɛ̈ɛ̈u thiɛɛi thöŋ në miɛt ë piɔ̈n yic. Ku yïn caal yïn Nhialic de wëikuɔ në ye köölë, bï kë yeku looi ëbën, buk ya looi ke nɔŋ athiɛɛidu. Piny de Karatina, wën kedhie cuɔk ke thiëëc thïn. Thiëi pïu cï ke gɛm yïn Bɛ̈nydït. Kɔc cï ke guiir, na lɛ̈th ë mac, wën akɔ̈k, wën aköl, ku jɔl a wo kɔc bï ke lööm kedhie yïn Nhialic. Në kë ya thiɛɛi de paan Manyɔŋ Deŋ Kuek, wek aa thiɛɛi de Atem kën awan yïn Bɛ̈nydït. Yen ke guëër wɔk në ëköölë, lɔ̈ŋ ca kän yïn, ku ye luɔi aya, dhiɛc ke kän yïn. Ca wɔ ye piɔ̈ɔ̈th miɛt ala wën në ye luɔi kënë yic. Kän athiëëc në rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Nhialic cɔk wɔ rɛ̈l. Mawanda, Mawanda, Mawanda. Nice beat, but piny thii ka kën agök bï liu. Aiwa, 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 aiwa. Aiwa, jakë nyuc, jakë nyuc, kaŋ döm pïu kɔckuɔ.